เจริญพรทุกท่าน Greetings, everyone. หลายๆคนก็คุ้นหน้าคุ้นตาเนาะ A lot of people มาที่ look วัดบ่อย familiar because you came to the temple ๆที่พวกเรา very มา often. ส It's น good ใจ that ภาวนานะ we come here together ธ and รร we're มะ interested ที่ in พระ Dharma ท่านสอน practice. เนี่ยที่หลวงพ่อท่าน The นำ Lord มาถ่ายทอดเนี่ย Dharma, the Lord Buddha's Dharmas that ฟัง Lord ยาก that Luang Por's been เดี๋ยว teaching นี้ is very การภาว difficult นา to เนี่ยมีเยอะ find anywhere. ในประเทศไทย There's เอ a ง lot of Dharma, there's a ก็ค่อน lot of ข้างเยอะ schools เล of ย practice in Thailand. ส่วนใหญ่จะเป็น Most เน้ of นเรื่องรูป them แบบ concentrate. Most of them ว่าจะท focused ำจะ on เดินยังไงจะ the นั่งยัง formal ไงอะไรอย่างเงี้ย meditations, how to do แต่ที่หลวง sitting พ่อ or ท่านมา walking สอนเนี่ยท่าน meditations. สอน But ห what ลัก Luang ขอ Por งการภาว taught us นา is the principle of Dharma ซึ่งอันเนี้ย practice, ไม่ค่อยมีใน which ที่ is อื่นเท่าไหร่ quite rare แต่หลวงพ่อ in ท่านก็ other เรียน school มา of จากครูบาอา practice. จารย์ But สาย actually, วัด Luang ป่า Por แล้ว has ก็ครูบา been อาจารย์อีกสาย learning อื่น from ๆ master in the ครูอาจารย์ของหลวงพ่อท่านเยอะ forest เพราะท่านต้องมา dwelling ทำงานสอน schools and นะ also ทีนี้หลาก other หลาย kind นะ of คนหลากหลายที่จะ schools มา as เรียนเนี่ย well. And ก็ there's ต้อ a งมีกรรม different ฐานที่หลากหลาย demeanors of แต่ each มีสิ่งสำคัญที่เหมือนกันคือ person. หลักของ But การภาว one นา thing that หลักก็อยู่ใน stay ที่หลวงพ่อ are ท่านสอน in นั่นแหละ common is ใน the เรื่องของ principle อ of ริย Dharma สัจ practice, which is, เรื่องของ for สติปัฏฐาน example, นะ about Four Noble พวกเนี้ย Truths or Four เราก็ Foundations ต้อ of งค่อยๆเรีย mindfulness. น These are the topics that we have to เรีย get น to know and จะมาเรียน understand. ได้เนี่ย And in ก็อ order ย่า to ลื do มกาย that, ลืมใจ we should not คื forget อ our เราต้อง body มี and สติ mind. เข้าไว้ We have to have the สติเป็น mindfulness. ตัวสำคัญ The mindfulness is very ที่จะ important ทำให้เรา factors เนี่ย that help us ค่อยๆพัฒนา to ศีลสมา gain ธิปัญญาขึ้น improvement มาได้ on ถ้า morality, ขาดสติ samadhi, ตั and วเดียวเนี่ย wisdom. Without ศีลสมา mindfulness, ธิปัญญามันก็ไม่มี all kinds of แต่ส่วนใหญ่พอคน morality, สนใจ samadhi, and ภาวนา wisdom, มาคิด there ถึ would ง be ว่าจะต้อง none ภา of วนา them. ยังไงเนี่ย A lot of people, when come ส่ว to นใหญ่ไปเน้ practice นนั่งสมา people, ธิ come สัง come เก to ตไหมพวก practice เราพอ Dharma, คิดถึง we อ่ะให้ป came ฏิบั to ติ do sitting ทำยังไง meditations. ก็ Whenever นั่ you ง think of สมาธิ Dharma กัน practice, you think นะ of ส่วนใหญ่จะ sitting ไปคิดแต่ meditation การ right ว่า away. จะต้องรูปแบบ And a lot นั่ of งอย่างเดี people ยว think of formal นะแล้วก็ต้อง meditations หลับ like ตา do ด้วย sitting meditation ลืม and ตาไม่ได้ with เลย closed eyes. ใช่ไห We ม cannot open จ our ริงๆ eyes. แล้วอะ Huh? ท่านสอนเนี่ยไม่ต้องหลับ Actually, ตา um, แต่พวก it's เราพ been อคิด taught ถึงการ as ภาวนาเรา actually ก็ we คิด don't ถึง have ภาพ to ว่าเราห close ลับ our ตา eyes. ถึงจะ And สงบ but whenever we อันนั้นเป็น imagine เรื่องของการเรื่องของการ Dharma ทำให้จิต practice, สง we บ think แค่นั้นเอง about แต่มัน people ยังไม่ sitting ใช่เรื่องของ meditation and close our ที่ eyes. จะทำให้เราบริสุทธิ์ But หลุด it's พ้นได้ actually แต่เป็น right, ส่วน but หนึ่งเท่านั้น it's not. นะ It's ส่วน just ห a นึ่งเท่า part นั้น of ที่จะทำให้ part เรา of ค่อย the ๆก้าวเดิน solution, ไปใน part เส้ of นทาง the path นะ that ที่จะถึงความบริสุทธิ์หลุด that พ้นได้ help us to transcend the suffering. ดังนั้นที่เราต้องมาเรียนเนี่ยคือทำยังไง Therefore, ให้เรามีสติ when we come to learn, we อัน come นั้นเป็นสิ่ง to สำคัญ cultivate the mindfulness. ที่ครู How บา we มา train เรียนกับหลวง to พ่อเขา develop มาเรียนเรื่องสติ mindfulness. เนี่ย What I've learned from ค่ Luang อยๆฝึ Por กตัวเอง is about นะ to ท่านให้ cultivating ทำอะไรเรา mindfulness. ก็ค่อ I ยๆ have ฝึ to ก train myself. Whatever ท่าน he ห้ามทำ told อะไร me เรา to ก็ do, ค่อย I ๆฝึ try ก to train เบื้อง myself. ต้นท่าน Whatever forbid me to ให้ do, เรา I รัก try ษา to ศี train ลนะ myself as ตั้งใจ well. งดเว้นก่อน First of all, you have to be เนาะศีลที่สำคั have ญ to have คน intention ส่วนใหญ่ to จะละ uh, เลยบางคนอยาก observe จะ the five ให้ precepts. A lot of ภาว people นาเป็นเร็ว want ๆ to บางครั้ง ignore the five ก็ข้าม precepts ขั้น and ไป they ที่เจริญ kind ปั of ญญา step เลย forward towards ไป the เจริญปัญ wisdom ญาเลยโดยที่ cultivation ศีลสมา without ธิยังไม่ดีเนี่ย มันจะ with ล้มอยู่กับดักนั่นแหละ compromising morality คื samadhi. อมันจะไม่สามารถที่ And จะ you ก่อ cannot ร่างสร้าง do ตัว that because you ให้ don't มี have ค the วาม firm มั่นคง foundation. ให้มีจิตใจที่มั่นคง You แล้ว don't มาเจริ have ญ the ปัญ firm ญาได้ foundation of the มาถึงก็ mind. เจริญปัญญาเลยส่วน You, ส่วนใหญ่ก็ you ไปคิด start เอา cultivating the แต่ wisdom ไม่ได้ right เห็น away, but ควา most ม of จ the ริง time you keep ของ on กายของ thinking ใจอย่าง instead ที่ of มันเป็น cultivating it. ถ้าไม่ได้ You เห็นความ don't จริงของ really กายข see อง the ใจอ truth ย่าง of the ที่มัน body เป็น and ของมัน body เป็น and เนี่ยไม่ mind มีปัญ as ญาหร they อก really are. วิ Without มุตติก็ไม่ doing เกิด that, then you wouldn't give rise ดั to งนั้ the นพวกเรา wisdom, and ต้องค่อยๆ there เรีย will น be no เป็น liberation ขั้ as นเป็น well. ตอนไป So we have to learn step ที่ by หลวงพ่อ step. สอนเนี่ยมาสอน The ในคอ first ร์ส thing ที่ is พวก that เราเรียนเนี่ย Luang Por ท่านก็ taught สอ in น the เป็นขั้นเป็น course ตอน is ไป that หรือผู้ช่วยสอน he นะ talked about step แต่ by คง step. แต่ละท่านเนี่ยท่าน This ก็ go the ค่ same อยๆ to สอน all the ให้ assistant teachers ให้ as เรามี well. ความเห็นถู They กความ taught เข้า us ใจถูก step by step in order ข to องหลัก gain การ the ภาว right นา view and right understanding ซึ่ง about เนี่ยต้อง Dharma ใช้เวลานะ practice, บางคน which เพิ่ง takes เริ่มเรียน time. ก็จริงนะ Some people แต่ just ไม่ใช่ start ว่าจะเข้า learning, ใจ but ธรรมะได้ it's ช้า just ไม่จำเป็นหรอก not คน like ที่เรียน it's นาน
not necessarily that it ยั would งไม่เข้าใจ take ก็ us มี for a long period of เพ time in ราะว่าอะ order ไร to understand เพราะว่าแต่ Dhamma. ละคนมีบาร But มีมาไม่ some เท่ากัน people ค่อยๆสะสมไป learn for a long period บาง of คน time, ก็ but สะ they สม couldn't สิ่งที่ผิด understand มา as ก็มี well. It depends on our มัน spiritual ทำให้ perfection. Some กา people รเข้าสู่ทางสาย cultivated กลางเนี่ยมัน wrong เนิ่น things. ช้า Some people cultivate right แต่คน things. ที่มีบารมีพอเนี่ย But for those who have enough ครูบาอาจารย์ spiritual สะกิดนิดหน่อย perfections, แค่นั้นเอง even the ก็ไป master ได้ just ไกล tell เลย them a เพ little ราะ bit เขา they มีบาร can มีมาก walk แล้ว very far แต่เรา because ไม่ they ต้อง have เร็ a ว lot of ว่า spirit เราจะต้องมีบารมีเยอะ perfection. น้อยอะไรหร But อก you don't have to think about มีหน้า these ที่คือ issues. ค่อย Our ๆ อ duty ดทน is ฝึกตัว try เอง to ไป be patient, and we have to be อย่าง patient ครู and บา train เอง ourselves.
For ก็คิดว่าตัว myself, เองไม่ค่อยได้มีบารมี I เท่า don't หรอก think that I have a lot of เพราะว่า spiritual เป็นคนที่ฟุ้ perfections งซ่าน because I'm ง่าย kind of person นะ that นั่ง easily สมา become ธิไม่ค่อย restless ได้ and distracted. แต่ I บางครั้ง can't ที่หลวง do พ่อสอน sitting เนี่ย meditation นึ very กถึง well, การเจ but ริญ once ส I ติ listen to หลวงพ่อ พอครู teachings บา about ได้ยิน cultivating ว่าท่าน mindfulness, ให้รู้ once จิต I ที่หลงไปคิดบ่อย heard that ๆ he ครูบา taught จะ me คิด to ว่า ตัวเอง know, น่า be จะ aware พ of อ the คิ mind ด that ได้ wander นะ off more เพราะว่า often, อะไร then I เพ think ราะ I ว่า can do this เห็นตัวเองเนี่ย because คิดมาตั้งแต่เด็ก I could see ๆ นะ myself เค thinking ยนั่ง all อยู่หน้า along ทีวี since I กัน was young. แล้ When ว I ก็ was in เห็นค front วาม of คิ the ดเนี่ยมันไหล television, I could see ๆ ๆ ๆ นะ the แต่ thoughts, มันห้ามไม่ได้ uh, มันหยุดมันไม่ได้ the trains of the มันเห็น thoughts ความคิดก็จริงนะ running. แต่มันยังไม่มี I ส could ติ see the trains of the มันรู้ thoughts, ส but I ภาวะ don't ก็ have จริ the ง แต่มันยังไม่ mindfulness. ได้รู้ I ส don't ภา have วะ the ตาม mindfulness ความ to เป็ be นจริง aware มั of นก็ the เลย phenomena as ไม่ they มีส really ติขึ้น are. มา So it wouldn't มัน be ยัง able จำส to ภา give วะได้ rise ไม่ to the แม่น mindfulness. Couldn't มันเห็นแต่ firmly ว่ามี recognize ความ the คิดมันไหล phenomena. I ๆ could มันเป็น see คลื่นความคิดอะ the ไหลๆอยู่บน trains หัว of เนี่ย thoughts นะ flowing. เมื่อก่อนฟังหมอ Like เขา when บ I อกใน listen ราย to การ the ทีวี บอก doctors ว่า in the ถ้าคน television, ที่ they เขาคิดมากๆ นะ those who ต่อไป think จะเป็ a นมะเร็ lot, งสมองเนี่ย they ค will รูบาก็ get ตัวเองจะเป็นไหมเนี่ย the brain เพราะว่าเห็น cancer. ตัวเองอะ And I คิดทั้งวัน think เลย I thought to คิด myself ตั้ง that แต่ I ตื่น must have developed จน that หลับเลย sort of ตั้ cancer งแต่ because ตื่น I've ขึ้นมานะ been ก็ thinking คิด since นู่ I นคิด was นี่ไปเรื่อย in ไป the เข้า bed ห้องน้ำ in นะ ก็ dusk ไม่ได้ till หยุดคิด dawn. เลย Even in the นะ ไม่ bathroom, มี I ช่วงไหน still ที่จะได้หยุด thinking. There's คิด no สัก time ที that I stop thinking. ดังนั้นมันก็คิดว่า Therefore, จะทำ I ยังไง thought to เนาะที่ myself, เราจะ how could I do หยุดตรง in order ความ to คิดตรงนี้ stop ได้ these thoughts? แล้วพอคิดไปคิดมานะ มัน While ก็จะ keep มี on thinking, กิเลสตาม there's มา other พอ there เรา are หลง other เข้าไป kinds of เนี่ย defilement พว as ก well. ราคะ When โท you สะ มัน dilute ก็ in ตาม those มา things, คิดใน that เรื่อง will ที่ไม่ give ดีนะ rise to แล้ว defilements such คน as ที่เราไม่ช greed อบอ and ย่างเงี้ย aversion. For โทสะ example, ก็ you ตาม think มา of แล้ว people you นะ dislike, คิด aversion ของที่เรา arises, ชอบ อยากจะเจ aversion อ อยากจะ follow, อะไรอ or ย่างเงี้ you ย just think of something รา that คะ you ก็ like, ตามมาแล้ว the greed kicks in. ความคิดนำขึ้นมา So the thoughts กิ came เลสก็ first, ตามมา รา and คะ then โท all สะ the ก็ kinds ตาม of เข้ามา defilements come and นะ หรือว่าหลง followed. ฟุ้งซ่านไปเลย คิ Or ด sometimes you 108 become พันก้าว restless, โดย think จับ of อะไร things ไม่ได้เลย without ซึ่งค direction. รูบาเห็นมาตั้งแต่เด็ก I've ๆ แล้ว seen these kind of แต่ things พอ since ที่ I หลว was งพ่อท่าน young. สอน นะ When ท่าน I ให้เรา when หลวงพ่อ taught รู้ me, he สิ่ง taught ที่หล me ง to ไป under, คิด to be aware of ครู the บา mind that ฟัง wander ครั้ off งแร the กเลย things. ก็ That's the เอ๊ะ first time I listened to น่า this. จะทำได้ I แฮะ heard this. I think that I เพราะ can ว่า do it เราเห็นความ because คิด I've แล้ว seen the แต่ thoughts ยังไม่รู้วิธีการจั already, ดการที่ but ถู I กต้อง don't know คือ how to handle it แค่รู้มันอะ correctly. รู้ I ใจ just ที่หล know งไป it. คิด Just นะ know ส่วน the ใหญ่ mind พ that วกเรา wander off to think of other ไม่ things. รู้เรื่อง Most of the time และ when เนื้อ we หาที่ be คิดเท่า aware นั้น of นะ the mind, we ใช่ไหม aware of ส่ the วนใหญ่เราคิด story เรื่ of อง the นู้นเรื่อง mind. นี้เรา We คิดว่าเห็น story คนนั้นคิดถึ we งคนนี้ aware เป็นอ we ย่างนั้น know เป็นอ the ย่างนี้ story, like thinking of แต่ไม่ได้ somebody รู้ or ว่าจิตมัน something, หลงไปคิด but didn't realize พอ that หลวงพ่อ the ท่านบอก mind ว่าให้รู้ทันจิต wanders ที่หล off, งไปคิด wandering off. นะ So บาก็ once ค่อย the มาสังเกต once much หลวงพ่อ สัง taught เกต us ว่า taught เดี๋ยว me จิตมันก็ to หลงนะ observe กำลั the ง mind เดิ that น wander อยู่ off. นะ I มันไป realized คิด that ถึงเพื่อนนะ มัน while ก็มี walking, ภา I พ think of หน้า my ของ friend เพื่อนขึ้น and มา the image of เราก็ค่อยๆฝึก my รู้ทัน friends coming up บาง in ครั้ my ง mind, and I try to เป็นช่ว train งกลาง myself วัน to be แล้ว aware of หิว it. ข้าวแล้ว Sometime at อืม lunch, I'm คิด so ถึงภาพ hungry, เมนูอาหาร so แล้วว่าวันนี้จะกิ there's นอะ a ไรดี picture นะ image of มันก็ the เริ่มคิด lunch ขึ้นมา coming up, like what to ครู eat. บาก็ใช้วิธีนี้แหละ So I มา use ฝึก this ตัวเอ kind ง of นะ method to train พอจิ myself. ตมันหลงไป Whenever คิด the นะ mind ก็รู้ wander ทัน off ว่า the จิตหลงไป things, คิด I'd be aware of it. นะบางครั้งก็ไปคิดเรื่องนู้นเรื่ Sometimes อง I นี้ไป think คิ of ดถึง other ภาพ things. คนนั้น Sometimes ค I น think นี้ of image of คิดถึงอา people. หาร Sometimes I think of คิดถึง food สิ่งที่เราอยากจะได้อยาก or จะมี the อยากจะเป็ things น that อะ I ไรอย่าง want เงี้ to ย have คิดไปถึงอนา or คต want to บ้าง be, or things of คิ the ดไปในอ future ดีตบ้าง or things in the นะ past. ก็แค่ฝึกรู้ทัน So ต I รงเนี้ย keep on trying to be พอฝึก aware รู้ of ทัน these ตอนแรกเนี่ย phenomena. เมื่อก่อนที่หลวง At พ่อมาสอน first, แรกๆ when เนี่ย Luang จะบ Po อกว่า taught me, ถ้าคนที่ภาวนาเป็นมันจะ he ตื่นขึ้น said มา that คือจะ people อยู่ who can จะมีความรู้สึก can เนื้อรู้สึก practice ตัว Dhamma, ขึ้น they มา will become จะไม่ได้ awakened อยู่ and ในโลก become ของความ self-aware. คิด They won't คนที่อยู่ในโลกของ stray ความ in คิด the ต well ล of อดเนี่ย thoughts. เขาเรียกว่า Those หลับ who in the นะ well เขา of เรียก thoughts ว่า
all the time they are คนที่ sleeping. รู้สึกตัวขึ้นมามี Actually, สติขึ้นมา for those who ก็บอกว่าตื่นละ have the mindfulness and ครูบา become ก็ awakened, they are เราจะฝึก awakened ให้ one. ตื่นให้ได้นะ So I เรา want ค่อย to ๆฝึก become ใหม่ awakened ก็ as บรรลุ well. ทันจิต So I ที่ try to นั่น train myself by แล้วพอ being aware of the ช่วง mind แรก that เนี่ยมัน wander จงใจ away, ที่จะรู้ wander คื away. อพอหลง At คิด first, I try to ก็ train ค่อย myself จับ to เอ๊ะนี่หลงไปคิดแล้วนี่ focus มันยังมี that ภาพ oh ยังมี now เอ๊ะอยู่ that I นี่ just wander อ้าวหลง away. ไปคิดแล้ว Eh? นี่หลง Oh, ไป there's โกรธ just แล้วนี่ I อะไรอย่าง just เงี้ย wander away. นะพอจิตมันหลง There's ไป a narrative. ตามอารมณ์ต่าง So once the ๆ ตา mind หู จ keep มูก ลิ้น deluded กาย in ใจที่ the มันมากระทบอา all รมณ์ kinds of ต่าง emotions through the ๆ six มันยังมี sense การ doors, พากย์อยู่ there's ช่วง still แรก some narrative. ๆ แต่พอรู้ไปเรื่อย But once ๆ ฝึก keep ไปมัน on เกิด training, I could see เขาเรียกว่าเคยชิน that นะ I เคยชินที่มัน I จะ become รู้สึกตัว more ขึ้นมา accustomed เค to ยชินที่จะรู้สึกตัวขึ้น becoming มาเนี่ยเพราะเรา self-aware, ฝึก become used การ to ที่เราจะ being เรียน self-aware รู้ because ส I ภาวะ train จิตที่หลง myself ไป to คิดได้ learn บ่อยๆเนี่ย the phenomena of อยู่ the ดี mind ๆพอเวลา wandering มันหล away. งคิดขึ้นมาเนี่ย Once the จิตมัน mind wander off to เฉลียว think, ใจมัน then รู้สึกตัวได้ the เอง mind starts to เพราะ become เกิดจากการที่ self-aware เราฝึก automatically ที่ on ครู its บาฝึ own, กเนี่ยในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ย which is ก็ coming from ฝึก when ที่จะ I รู้ทันจิต cultivate ที่หลง mindfulness คิ in ด daily life พอ and รู้ทันจิต be ที่หลงไป aware of คิด the ปุ๊บ mind that wander off to มันมี think ส of ภา other วะเหมือน things. ใจมันเปิ Once ดโล่ I ง be ขึ้นมา aware of these kind of มันเหมื phenomena, อน the คน mind ที่ open up. เมื่อก่อนหลับตาอย่างเงี้ยแล้วก็ตื่น It ลืม is ตา like ขึ้นมา someone อ้าว who been เมื่อกี้ sleep มันหลับไปแล้วนี่มัน all ตื่น day ขึ้นมา long มัน and เหมือน then open อ their ยู่คนละ eyes. ช็อตกันละ It's like the มันอยู่ different คนละ moment, เวลากันละ different มันไม่ใช่ time คนเดียวกัน frame. นะ It's different มัน sort มี of ความรู้สึก different ตัวขึ้น person มามัน actually. ตื่นขึ้นมา
ก็เล it ย becomes ศรั awakened, ท it ธา becomes ว่า โอ้ self-aware. So it become ที่หลวง I พ่อ have ท่า a นนำ lot มา of สอน เนี่ย confidence ปฏิบัติได้ on แฮะ what นะ หลวง ค พ่อ นอย่าง teach ครูบา me ฟุ้งซ่านเป็นห taught ลัก me เนี่ย ก็ยังป even ฏิบัติได้ myself นะ who's ยั really งทำส restless มา I ธิไม่ could ค่อยได้ตอน I นั้น could นะ practice ก็ Dhamma ค่อย I can't ๆ มา meditate ใช้สติ but นำเนี่ยแหละ I use นะ the แล้ว mindfulness ท่านก็สอนว่า to practice ในชีวิตประจำวันเนี่ย so ให้ฝึก he เจริญ taught ส me ติ ไป to โดย cultivate เบื้องต้น นะ mindfulness in daily เรา life ต้องรักษา at ศี the ล ตั้งใจ beginning รั you กษา have ศีล to ก่อน observe the นะ 5 precepts ศีล 5 first แค่นั้นแหละ พว only กเรา 5 เป็น ฆ precepts ราวา that's ส นะ fine ส่วนใหญ่เป็นฆรา most วา of ส us are จะ lay มีนักบวชเขา people ทำ there's ถือ some ศีล ตั้ง monastics here as 4 well นักบ you วช can นะ observe the ตอน precepts ที่ครู of บา the ฝึกกับ monastic หลวงพ่อเนี่ย monastic เริ่มจาก members เป็นนิสิตนะ เป็นนักศึกษา at first I was a student when I ก็ start ตั้งใจที่จะรัก practicing ษา with หลวงพ่อ ศีล Phra 5 Mon and ให้ I มันมั่น start ค to ง I นะ try to แต่ maintain ว่า the 5 มันจะ precepts มั่นค well งตลอดไหม บาง but ครั้งมันก็พลาดได้ sometimes I make เพราะสติเรา mistakes ยั I งไม่พอ falters because my ก็ mindfulness อาศัย isn't ค่อย enough ๆ เขาเรีย so กว่า I มีเจตนาที่จะงดเว้น I นะ I ตั้ง need ใจ to develop ทุก some เช้า intention กลางวันก่ to อนนอน อะไรเงี้ย observe ตั้ the งใจ 5 เลย precepts เอา in the ง่ายๆ แค่ morning, in the lunch and ว่าเวลา evening. ไหนที่เราว่างๆ อะ ก็ตั้งใจ Whenever ที่ I จะ have รักษา free ศีล time, ออก I ไปข้างนอก try นะ to มันมี think โอกาส of ผิดศีล maintain ง่าย the 5 ๆ ข้อที่ precepts ผิด because ง่า when ย you're ๆ ข้อที่ outside, อย่าง it's เงี้ย very พูด easily เพ้อ to เจ้อ อย่าง break เงี้ย the precept, นะ พูดเล่น especially พูดห the ยาบ อะไรอย่าง fourth เงี้ย precept, นะ which ไม่ is งั้น when ก็ you ทำให้เสียศีล talking ได้ nonsense, อันเนี้ย talking ก็ตั้ง cause ใจฝึก ค่อยๆ ฝึกมา cussing or นะ something. So I try to ถ้าเรา train myself ตั้ง to ใจตั้งแต่ observe แร the ก 5 นะ ว่าเราจะรัก precepts. ษาศีล If นะ you ตั้งใจ try เรื่ to อย ๆ นะ have ก็จะมีส intention มา to ธิขึ้น to มา observe the 5 พระ precepts, พุทธ then เจ้า you ท่านเคยบอกนะ tend to ถ้าเรามี develop ศีลบริบูรณ์ the นะ samadhi. นะ เรา Lord จะ Buddha มี said ศี that ล if you เราจะ have มีส the มาธิได้ง่าย fulfill 5 นะ precepts, then ถ้า you เรา give rise to right แค่ samadhi ตั้งใจรัก easily. ษาศีล และคิด So ถึ when ง you ศี try ล to ที่เรามี observe the precepts and you think of the สมา precepts ธิ that เรา you ก็จะ have, เกิดแล้ว then it gives rise to the และศีลก็เป็ samadhi นบาด very ฐาน easily. ที่จะ And ทำให้ the เราค่อย morality is ๆ ภาวนาต่อ also ไป the ก็คือ foundation เรา of จะได้ the สติได้ง่าย ใจมันจะไม่เศร้าหมอง ใจ cultivating จะ the ไม่ฟุ้ง mindfulness ซ่าน as well. ง่าย The แล้ว mind won't คือ be ตอนนี้มัน restless ก็จะ easily. ไม่ The ค่อย mind won't be ไปตาม sluggish กิเลส easily. ละ The mind มั won't นยันกันก่อน satisfy the นะ มัน defilements ตั้งใจ easily. ที่จะมีรั้วกั้นไว้ก่อ There น will be คือมี there ศี will ล be ไว้ไง some พอ fence มีศีลปุ๊บ fence นะ off those ตั้งใจรักษา defilements ศีล when you ถ้า have ศีล the ด่างพร้อยไป morality แล้ว or หรือพลาดไป precepts. แล้ว Once the ก็ตั้งใจ precepts เอา are ใหม่ broken or เป็น have ฆราวา been สมันไม่ได้ง่ายหรอกนะ so you have to อย่างครู start บา again เอง because คาร being วะ lay แรกเนี่ย person is not easy thing ตอนที่เรีย to นเนี่ย preserve the 5 มันเบียด precepts. เบียนชีวิต When สา I มัญ was a ก็ต้อง vet, เบียดเบียน when I was a lay แต่ person ต้องวาง and ใจ being a vet, ว่าทำตาม and ห I น้า try ที่ to นะ เพราะว่าเป็นสัตวแพทย์ preserve เรา the ต้องมี 5 การทดล precepts อง as ใช่ much ไหม as possible. หรือ But มารักษา I หมารักษา sometimes แมว อะไร there อย่าง are เงี้ยที่สัต dogs ว์ and ป่วยเนี่ย cats and เขาไม่ได้ขอร้อง sick ให้เรา animals, sick รัก pets. ษา แต่คนที่ขอร้องคือเจ้าของ The person who want คือ me ไม่ใช่ to ตัว the เขาอะ dog นะ the เขาก็ animal ไม่ได้ the ยอมหร pet อก itself แต่ฉีด didn't ยาทีมันก็โวยวายเนาะหมา allow แมว me อะไรอย่างเงี้ย มันก็เจ็บเหมือนกัน to get treated or แต่ get ตั้งใจ cured, but ที่จะ the รัก owner ษาศีล wanted คือ them to เรา get วางใจ cured. ว่าอันเนี้ย But ครูบาก็วางใจว่า so ทำ I ตามหน้า try ที่ to ไป do ฉีด according ยา to my ฉีดวั job คซีน when อะไร I พวกเนี้ย do a เจ็บไหม job ถามว่า or เจ็บ anything. เจ็บ It really hurts แต่ those ทำตามหน้า pets, ที่ไป but เพื่อรัก I ษา do ชี my วิต job because I นะ try ของ to ทั้งสัต save ว์ the เลี้ยงหรือ lives ว่า of the owners รั or กษาสุข save ภา the พ lives of ให้กับ the เจ้าของ pets ด้วย เพราะ and ถ้า also the เจ้าของ health ติ of ด the เชื้อจาก owners สัต as ว์อย่าง well เงี้ยมันก็มี because ปัญหา the ตามมา owners are ก็ really วางใจ care เอา about their แต่มัน pets. ก็ด่างพร้อยไป So ศีลข้อหนึ่งอะไรอย่าง sometimes เงี้ย the แต่ก็ first ตั้งใจว่า precepts of เรา mine จะ are ตั้งใจ a ที่จะ little รัก bit ษามันนะ blemished, พอตั้งใจ but I เรื่ try อยๆ I เนี่ย have มั the นก็จะมั่นค intention ง to แล้ว preserve พอ the สัต 5 ว์เล็กสัตว์ precepts. น้อย Some มา and ครูบาก็ไม่ sometimes กล้าทำบาปแล้ว there's ตบยุง like อะไรอย่างเงี้ย small ก็ไม่ท animals like mosquitoes. ำเพราะว่า I don't ใจมัน slap ค่ the อยๆมีศีลมาก mosquitoes. I ขึ้น don't มันก็ kill จะมี them เมตตากับสัตว์มากขึ้น because พ my อเรา mind ตั้ง start ใจ to งด develop the เว้น 5 สิ่งที่ precepts ไม่ and ดี also ตามอ have กุศ loving ลนะ kindness towards those เรา animals. จะได้ธรรมะขึ้นมา And อย่าง then ข้อหนึ่ง when เนี่ย you don't พอ want to เราฝึกตั้ satisfy งใจ those รักษา unwholesome, ไม่เบียดเบียน you สัตว์ gain นะ some ความเมต dharma. ตาก็จะมี The มาก first of ขึ้น all, you gain the เราเห็น loving คนเห็น kindness สัตว์ whenever เนี่ย you
seen animals or person to have to develop the loving kindness towards those beings. The second one is about stealing other possessions. I don't do these kind of things since I was young because I realized that whenever I try to steal, most of the people are Buddhists in the Thai society, and parents taught us not to steal other possessions, and they will be sorry. They will be sorrowful if they got stolen, if their possessions got stolen. So the second precept is not something that difficult to observe. So whenever there are lost items, I never try to pick it up or own it. And I will be sometime you got so I try to preserve this precept. When I keep on observing this precept, I don't want any other people's stuff, and my mind becomes more firm. And the third precept, if you have a boyfriend or girlfriend, you have a partner, you don't have to have a sexual misconduct. You have to refrain from conducting
sexual misconduct. And the fourth one, whenever you don't telling lies or talking nonsense, then you gain the Dhamma as well. Whenever you talk to anyone, you have some have some credibility, or compared to the other party, when I go to a group of people, when they keep on talking nonsense and telling lies all the time, they don't have the credibility here. They don't have the credibility. Nobody want to get involved with you. There's someone who are repulsive if they're telling lies all the time. And the fifth one is when you don't want to take addictive substances. For example, when I was a freshman in the university, I drank alcohol a little bit, but in order to get mingle in the society of the university, in Thai society, there these kind of tradition when you have to go into the party with the friends, and once you're going to the party with the friends, we accept me as a group. I just drank a little bit, but I try to feel dizzy, but to get mingle with my friends, but sometimes it's blur and I couldn't go on studying in university. So before I met Luang Por, I stopped drinking. Actually, it's all about 10 times. I no more than 10 times. So then I already quit drinking. So the 5 precepts, whenever you break them, you have to start again and have the intention to observe the 5 precepts. Once you can do this, you can develop a lot of Dhamma that I've told. And once you have the precepts and you start practicing Dhamma, first of all, you have to be aware of the mind that wander off to things of other things. The other one is the mind that overgassing. Most of the Dhamma practitioners, when I start practicing with Luang Por Phra Mon, when I was young, about 21 years old, a lot of people that came to study is like a lot older than me, like 30 or 40 something. They are very accustomed to like temples and monasteries, but for myself, I was very childish. At first, I wasn't really overgassing. I like those who like to go to temples and very old. They like to do meditations and do a lot of overgassings, have a wrong kind of samadhi. So that's why Luang Por taught the newcomers that do not overgassing, just know. At first, I don't overgassing. Most of the time, I'm wandering away. Whenever I be aware of them, then the wandering away fall away, and I become awakened. The mind become awakened and becomes happy. The mind become gentle and become light and malleable and swift, and could learn about whatever happened. I should be aware in no time. The other group of people, whenever you see that this kind of phenomena is really good when you become awakened, so you want to be awakened more and more often. So try to force themselves, try to overgassing. This is when you develop the intention to be aware, and it becomes tight. When I was practicing, it's like somebody is like trying to strangle me. In my neck, as if someone tried to strangle me. It's so tight in that level, and I be patient. I'm patient to observe it. And I realized that this is the characteristics of being overgassing. At first, it didn't go away. So but Luang Por taught me to keep on observing it. Why you are overgassing? Because you want to be good, you want to develop the mindfulness all the time. So I start to realize that the mind develop the craving, the wanting to practice Dhamma. Whenever I be aware of it, it start to release. But the consequence of overgassing is still there. But the mind wasn't so tight that much. It takes years for me to solve this problem, but I haven't overgas all the time like that. Whenever I think of the Dhamma practice, I keep on overgassing because I want to be good and have a good phenomena. So I keep on struggling and practicing Dhamma. At first, Luang Por taught me to observe 5 precepts. I did, and cultivate mindfulness in daily life. I did. And during free time, I do the formal meditation as well. So you have to choose for your own. Each person have object meditations, but now Luang Por taught us to do walking meditation.
At first, หลวงพ่อ taught me to find any kind of object meditations that suitable for your demeanor. So I choose walking meditations because whenever I do sitting meditations, I become drowsy very easily and falling asleep. Even though I learned with หลวงพ่อ that you have to be mindful, but the mind can be mindful just for a period of time and then become so restless and then drowsy. I can sit for half an hour, 1 hour, 2 hours, but I kind of falling asleep, losing off very easily. So I thought to myself that this is not good. This is not right because I want to cultivate the mindfulness. If I became falling asleep very easily, like losing off like this, and it's not going to be great. So I try to walk in meditation every day, at least half an hour as my standard for myself. But if I can walk more, then I keep on doing more than that. Every day I did like this. Even though there's a lot of there's exam coming up, and I doing in being a vet, you have to have a lot of things to remember during exam. So I don't want to sleep because if I slept, I'm afraid of forgetting them. Most of the textbook, most of the exam, I need to memorize a lot of things. I'm afraid of losing the memory, so I don't sleep. I try to remember as much as vocabulary, sentences, and the pages in the book. I try to memorize all these things. So I read from dusk till dawn. But once I learn with หลวงพ่อ I try to set aside time. When the time comes, I need to do formal meditation. For example, I read till 4 a.m. in the morning. I stop. I do walking meditation. So I have my own discipline. So I did walking meditation until 5 in the morning, and then I took a shower and then went to the examination so that I can forget all kinds of the text and the information, erase all the information in order to retain to get new information in for the next examination. So I did this kind of discipline, which is the being mindful of the phenomena and be aware of the mind, the wonder of overcasting. Whenever I do, when I did the examination, the mind wander off to think of the future or think of the exam, whether worrying about the exam, whether I can do it or not. So I try to be aware of the mind to become worried. So I try to see the worry and the worrying away, the worrying falling away, and then the stable samadhi rising. And I start to have the ideas and can think clearer. Or there's called lab examination, called lab green in Thai. There's only 1 minute for each station, and I have to observe through microscopic and to try to see what's in the microscopic, and then try to write down the answers in 1 minute. So it's so much fun because it's so exciting. I got to see a lot of phenomena within my mind when you are aware of the excitement, and I could see that it falls away. Some of the exam is very difficult. I couldn't think of anything, so I try to be aware of it. If I cannot do it, so I skip it, and I can think of another items. And I try to cultivate mindfulness in daily life like this. I spend my life like a normal people. Sometimes I have to face tough situation, for example, doing examination. So I can cultivate mindfulness as well. When the time comes, I do formal meditation. I train myself like this every day. This is how I train myself. Whenever I have free time, I listen to หลวงพ่อ teaching. I went to the temples every day as much as I can. Back then, there are many Dharma teaching days, and when I went to the temple and then go to school, to uni, and whenever free time, I realized that my principle of Dharma practice is not firm yet. So I listen to the media, like the media teaching of หลวงพ่อ. Whenever I have free time, for example, taking the bus
to the school, to uni, I put my earphones and listen to Dharma talks every day. But I don't listen for the Dharma practice, but I just try to let the mind lingering around the Dharma that Luang Por taught me. So when you keep on practicing, so when you listen to the Dharma that Luang Por taught, the minds and the Dharma collide and understand, and it's like a eureka, and understand some point. Back then you might not understand some point, but once the mind penetrates the mind, when the Dharma penetrates the mind, you start to understand that level of Dharma. Sometimes it's wrong, sometimes it's not, it's correct, but at the moment the mind can accept the Dharma. So I train myself like that. Sometimes I kept struggling as well, because my mind have the greed to practice Dharma. This happened to a lot of people here as well. When you come to practice Dharma, you want to have to gain Dharma, like me. Likewise, I want to be good. I'm greedy. I was greedy. Whenever I am disappointed, I become sorrowful. So I be aware of it. If you just kept on thinking why I'm not attaining any Dharma at all, like I'm in China and the mind keep on thinking why like this, why like that, but actually Dharma is not with Luang Por. Dharma is actually within your body and mind. The body and mind is the one that taught us Dharma, and if you train what Luang Por taught and follow Luang Por path, and seeing the body and the mind as they really are, be mindful and observe the 5 precepts and do form meditation every day and walking meditation for 3 hours. Keep on practicing more and more. Morality, samadhi, and wisdom start to fulfill, start to complete. Once they're complete, the noble path will arise. It will arise in a moment. And then just moment you understand the Dharma when you have fulfilled spiritual perfection. You can see that the body and mind are not us. Sometimes the mind wander off, sometimes it's seeing the no mind is one thing, the body and mind that we know is another thing. You can see the separation between these aggregates. And you start to develop to see the 3 characteristics, even the known mind rising and falling away. Objects are rising and falling away, all kinds of emotions cannot be controlled. The happiness, you want to last it long, but it can't stay for long. The suffering, you want to get rid of it, but you can't. Nothing can be commanded. Nothing is us. And you come back here and you understand and you give up to the truth that Lord Buddha taught us. It gave up to the truth of the body and mind taught us, and we have tools, which is the mindfulness, morality, and the stable mind. We can separate the 5 aggregates and see the body and mind work as they really are. And you can see that the known mind and the objects, all kinds of the objects are not us. You keep on learning like this till the mind starts to develop on its own. This will help us to become firm. When you start and you become firm in Buddhism and religion, because your mind is the one who are the monk, who are the Sangha. You don't have no doubt in Buddha, Dharma, and Sangha, the triple gems. You never doubt in or being curious on whether the Buddha, Dharma, and Sangha are real or not, because you are the Sangha yourself. And you can see that the body and mind are not us. You have confidence and faith in these things, in triple gems. And you think, and you realize that there is only path, which is the 4 factors of the mindfulness, to be mindful of the body and mind as they really are, with the neutral, with the stable and equanimous mind. There's no more than this. It depends on each individual. Some people need to do samadhi and wisdom together. Some people need to do wisdom first and then followed by samadhi. And some people need to do samadhi and then followed by wisdom. So it depends on each people demeanor. But when you come to the middle path, we are the same. It's not much different. But each person understanding are might be different. But the purity can be approached in the same way. Like stream enter can get rid of 3 underlying defilements. Depends on our practice. It's not just Thai that can do it. Chinese people can do it too. Not just India can do it. We can do it too.
we found Buddhism, we have to train ourselves. We intend, we cross borders, cross oceans, and fly here to on earth to learn Dharma. We sacrifice our time and sacrifice a lot of our resources. So it's up to you now to train and do what Luang Por taught us to do. He taught us to walk in meditation. You have to be patient. But for elderly, if you cannot walk, you can take turns sitting meditations and cultivating with mindfulness, so that your mind can keep develop further. Luang Por told us to walk 3 hours a day. Both Chinese and Thai people can develop greatly. A lot of Thai people and Chinese people develop greatly. Some Thai people like been studying for 10-20 years, learned a lot of Dharma practice, but Luang Por laid the foundation of Dharma practice. One day, really take action to practice Dharma, then the fruit happens. You could see the mind that is stable, to see the mind that wander away. They start to recognize these phenomena. This will happen to the rest of us. It's whether we are patient enough to practice Dharma or not. Keep on training. There's one Dharma that Luang Por taught, one topic of Dharma that Lord Buddha taught. It is the Dharma that helps us not for us to deteriorate, that we keep on prospering. In Bali, it's called Apariha Niyatham in Bali. It is a Dharma that helps us not to deteriorate. This is the Dharma that Lord Buddha taught the monk, his monk. The officials, the officials want to go combat with the other country, which is in the Wachi region. This Wachi is not that big, but Rajaku is bigger than Wachi. But the king sent and Lord Buddha asked Phra Thanusorn that the king of Wachi, whether he's still practicing Dharma or not. That Lord Buddha taught him. For example, coming together, coming together in the meeting, or do not lay out new law or regulation according to his view, and pay respect to the elderly. If the king of Wachi still keep on this tradition, then he won't deteriorate. So the official said that it's not going to be easy combat with the Wachi. So Lord Buddha have a meeting with all the monks, and he explained the Dharma that let us not deteriorate, that can keep on prospering will happen. So he said that you should do these things. In overview, they are pretty similar. They come together at the same time and quit at the same time, and they pay respect to the elderly, and whatever that. This is like the overview of the monkhood. If the monkhood can practice keep this tradition, then we have the synergy, and nobody can attack the monkhood. We have the synergy, and there are. And Lord Buddha taught each monk that we won't deteriorate as well if we keep this tradition. The first one is you don't like work. Don't be the person who don't like work. For example, if you have accusation that I'm so busy, I couldn't do 3-hour walking meditation, I don't have time to practice Dharma. This one won't make you prosper. The other day, there was a lay person, and he submitted homework.
he said that the financial statements of the he was an investor and he have to look all kinds of financial statements till like 1 a.m. in the morning, like, and his eyes is very down because he lack of sleep. Those who like to do a lot of work, like they have to do work, but it needs to be proper level. They have a lot of delusion. The mind become restless about the work. If you keep on doing work all day long, when the time comes, you don't break. That's not good. If you have break, you have to come to practice Dharma. We do our job in order for us to make a living. Like me, whenever I have to read the book for examination, I do at my fullest. But when the time comes, I do formal meditations that I intended to do because I already set aside time. For this particular time, it's time for formal meditation. Sometimes I work till midnight and I stop. But I don't go to sleep right away because I have to do formal meditations. For example, walking for an hour till 1 or 2 a.m. in the morning, and then I woke up in the morning and go to work. This is a must. But if you have excuses, for example, you're so busy with the work, you can't do formal meditation, this is the first rule, the first one. The second one is to like to socialize. If you like talking to other people all the time, it makes you restless, and you're talking nonsense and make you break the precepts. The more you speak, the restless you become, and you break precepts, and there's a lot of unwholesomeness that makes you deteriorate. But if you don't like to talk much, you don't talk too much, your body and speech will be calm and neat. Whenever you want to speak, you'll be aware of it. Then you are practicing Dharma actually, and you not become restless. You don't have waste time to talk to other people. Now we don't talk through our mouth. We can talk through our mobile phones, all kind of chat. That's why Luang Por told us to do a lot of walking so that we don't talk. Actually, some people walking and talking each other. You're not actually walking meditations. You're walking without mindfulness. So whenever you have there's something necessary, you have to talk. But if there's nothing necessary, you shouldn't talk. Whenever you do your work, sometimes you have to take some break. Some people like to go to sleep and sleep for a long period of time. We just only sleep for the body to get some rest. You observe yourself, sometimes you become lazy. You want to go to sleep for a long period of time. Sometimes you have to snooze out the clock, the alarm clock, and you have to hurry go to work. Even though you have time, but you like to go to sleep, sleep, and you're lazy, and it's difficult for you to learn the truth of the body and mind. So that you waste a lot of time. Actually, 5 or 6 hours a day for sleep, that's fine. That's enough. Whenever you and you have time to do more. The more you sleep, the more you become dizzy. There will be sloth and torpor, defilements that make you drowsy and sleepy. These won't make you prosper. So you have to observe whether you're one of these things. The other one is when you mingle with other. For example, you come here to practice Dharma for 150, 100 people. 400, 500 people. There's a lot of people. But if we practice Dharma individually, we don't mingle. Even though we have some interactions, we don't mingle. If are not necessary to meet up or socialize, then we don't mingle. Even though there's a crowded group of people.
And once you come back to your country, then if you keep on socializing with people, meeting up with friends, or in the group of works, try to help with the works of a Buddhist religion. When if you keep on socializing and talking to each other and don't have the time for you to practice in your own time, then you are mingle socializing with others. So there's a policy for volunteers as well. For example, the first time, the first priority is that you have to set aside time to practice Dharma, and the second one, you shouldn't and shouldn't make your family deteriorate. For example, the work volunteer for like translating, helping the works. Do not do a lot of works, otherwise you don't have time to practice on your own. So you should focus on the time you practice. Do only one job, and then you can sacrifice yourself to the religion to the Buddhism. Like me, I was someone. I am actually someone who have to. I'm still student who have to learn more. And he told me that when I teach, I can teach only one times a month because otherwise it will become restless. Because I have to go out and meet people, and sometimes there will be restlessness as well. Samadhi is not enough. I have to train myself. Even myself, Luang Por have some rules for me so that my mind is not restless and not socializing with others or mingle with others too much. So this is another point, not to mingle. And the next one is we don't craving for evil things. For example, like Thevatat, when Lord Buddha rules, Thevatat want to take reign and rule the monkhood. He wanted to rule the monkhood himself, and he have intention. He want to be dominant, to be powerful, to be in a position of power. Like some of us, if you practice Dharma, you want to be popular, you want to be the Ajahn in order to gain something. This is when you want craving for evil things. This make your deteriorate. Like Phra Thanusorn, he became deteriorated because he wanted to be the ruler of the monkhood in place of Lord Buddha. So he make himself deteriorate. For example, like he attacked Lord Buddha and break apart the monkhood. It caused a great demerit, and he have to went to hell. So this is the example that you can become deteriorate. Like the rest of us, whenever you have any kinds of defilements. For example, some people come to practice Dharma, you want to be popular, you want to be dominant and have some things in return, or some people to pay respect to you. This is not significant, and you'll become deteriorated eventually. But if you don't craving for these things, then you become prosper. You won't deteriorate. This is another thing. And the other point is that you shouldn't be friends with bad people. For example, you come to practice Dharma and we come together here, and there's a lot of kinds of people. If you still be friends with the people who break precepts, then there will be inclination of them convincing you to break the precept as well. For example, inviting you to do gambling. For example, you have to look at your mobile phone whether you got the bonus from the gambling, like online gambling. This is very scary nowadays. Or your friends talk you to like drinking alcohol. It wouldn't hurt much, things like that. But it's actually hurt your mindfulness. It's make your life deteriorate. And the last one is when you have become nonchalant with
with the same progress. For example, you already got a comfortable, relaxed mind. You don't want to cultivate wisdom, don't want to separate the aggregates. These make your practice deteriorate. You stay at the same level. You become deteriorate from the progress. Even the stream enterer himself, Lord Buddha said that you shouldn't be careless. You shouldn't be nonchalant about the Dharma that you already have. You should keep on making progress. Otherwise, you'll be deteriorated from the progress that you might have. These are the 7 items for you not to deteriorate but make you progress. So you can observe yourself in your life. Are there like much of them? For example, some people feel that they are so busy doing things. Even some of the people who used to ordain here, and I asked him, "Did you do 3 hours?" And they said that I'm so busy. He only got half an hour. I would smile. But it depends on each karma, because those who like practice and brave enough to practice Dharma, and they gain the fruit of practice even the beginning of this year, that people talk and Luang Por talk to do 3-hour walking, and a lot of people gain a lot of improvement. Some people do walking meditations and they act it out like they do, but they only gain slight improvement. But for those who really invest their time and they sacrifice their selfishness, which is the laziness, once they can really do it, they gain the fruit of Dharma practice. They improve by themselves. They can see the result by themselves. They can have the stable mind and cultivate wisdom. It's not just like empty words of Luang Por. He really do it. Some people have a greatly improvement. It depends. It's up to you. We have these 7 things. It's up to what extent. Some people like to socialize, talking with others. Anyone like to talk to others? Like very talkative, and you can raise your hand silently. You might not be brave enough to tell me, but it's happened to some people like to party. You can raise your hand inside your mind. You don't have to raise. Actually, some people like socialize. You have to exchange information, exchange attitudes towards the Dharma practice. It happens to somebody as well. When I was where I came to the temple at the beginning, once Luang Por talk is done, and some people like to talk about Dharma. Some people talk about inviting to making merits here and there. It's a waste of time, actually. A waste of time for us to learning about the truth of body and mind. But actually, it's good. It's good in the level of merits, making merits, but it doesn't really help us to learn about the 3 study of Sila, Samadhi, and Panya. And some people knew me when I was a lay person. He want to do the merit, make the merit first before cultivating wisdom. Now he has to do a lot of making merits. There's a house that offering food, even though like an alms house, even though he meditate, but he did a lot of alms house and try to help the benefits of the public. He gain merit, but he don't really do practice Dharma. He becomes merit. It's good in his type, but for me, I keep on practicing Dharma and start to see the truth. Start to witness the fruit of the practice without like submerging in the suffering. It's actually up to you. Buddhism is the religion that about action, about the consequence of the action. You have to invest and sacrifice and do it yourself. Lord Buddha or the Master are just the one who guide you through, tell you the way. We are the one who walk the path. He only said like when you walk the path, you see this and that. But not everyone can do this. Even Lord Buddha times, Lord Buddha said that only a few that walk according to his path. It's up to you. When you listen to Dhamma, you have to take action. To practice Dhamma is walking the path.
While walking the path, sometimes we go into two extremes. Most of the time, we are walking the wrong path. But once you know that it's wrong, then you go into the right path. We cannot do the right path, so you keep on training as time. Number 1, I've been studying Luang Por's teachings for 5 years. I have attended some courses before. For my formal practice, I practice for 45 minutes to 1 hour of sitting meditation in the morning and 15 to 30 minutes of sitting meditation before I sleep. Daily life practice. In my daily life, I'm using the body as an anchor point. I observe my sensations, feelings, and thoughts as they arise. I am ศึก aware ษาคำ of สอน the ของหลวง wandering พ่อ mind มา and the 5 ปี mental fabrication เคย from เข้า time คอ to ร์สมา time. ก่อน ใน Question: รูปแบบ I ตอนเช้า notice นั่ my งสมาธิ วัน medication ละ 45 meditation ถึง 1 ชั่วโม practice ง fluctuates ก่อน very นอนนั่ง often, สมาธิ good, 15 ถึง neutral, or 30 bad, นา and ที vice versa. ในชีวิตประ When จำ the วั mind น is ใช้ calm, ร่าง I กาย can เป็น see อารมณ์กรรม phenomenon ฐาน arises and passes สังเก away. ตเวทนา However, ความรู้สึ sometimes ก the และ calmness ความ also คิดที่ leads เกิ to ดขึ้น boredom. รู้ The จิต mind ที่ lacks ฟุ้งซ่าน of และความปรุงแต่ง stimulation ของ to ใจเป็นครั้ง investigate. คราว Could Ajahn คำ kindly ถา give ม me some สังเก guidance? ตว่าการฝึกสมาธิของเขาขึ้นๆลงๆบ่อยมาก บางครั้งดี กลางๆ หรือไม่ดีสลับไปมา เมื่อใจสงบจะสามารถเห็นสภาวะเกิดดับได้ อย่างไรก็ตามบางครั้งความสงบก็ทำให้เบื่อ เพราะจิตขาดสิ่งกระตุ้นให้พิจารณา ขอครูบาเมตตาชี้แนะค่ะ เบอร์ 1 คนไหนนะ Where's number 1? เรามองถูก ที่ทำอยู่ก็ค่อยๆดีขึ้น What you've รู้สึกไหม practiced so far, it's progressing. It's ใจมัน improving. รู้ตื่นเบิกบานมาก The ขึ้น mind becomes more awake, รู้สึกไหม more อ่า happy. คือที่เราทำอยู่มันค่อยๆพัฒนาขึ้น What you แต่ do, สิ่งที่เรา you ค่ slowly อยๆสังเกตนะ progress. But try to มัน notice, ยังบังคับตัวเองอยู่ you หรือเปล่า controlling yourself. ยังมีบังคับบ้างไหม Are you still controlling? ใจที่มันแน่นๆหนักๆ The mind that is tight, นะถ้าเราเห็นตรง congested, นี้ได้นะ feeling ค่อยๆ heavy. รู้ไป If you ไม่ต้อง can see แก้ this, just become aware. There's ที่ no เรา need to แน่นๆหนัก fix. ๆเพราะอะไร เพราะอยาก You ภาวนา feel heavy because you have เนี่ย the ให้รู้ทัน desire ตร to งเนี้ย practice. Become aware of this. ส่วนกรรมฐานที่ทำก็ทำต่อ So whatever meditation ของเรา object you นั่ง have, สมาธิอะก็นั่งไป just continue. If you พอ do นั่งไป sitting แล้วก็ออกมา meditation, ในชั่วโมงน่ะเห็นร่าง when you กาย come มัน out เคลื่ to อนไหวร่าง daily กายมัน life, หยุด you นิ่ง can รู้สึก try to observe the นะ body อย่าลืมร่าง moving กายอย่างที่เรา and ทำนั่นแหละ sitting still พอห and น้ามา staying เดิน still. มาเคลื่อนไหวให้เยอะ So try ๆ to ใจจะได้ have ไม่ more ติดนิ่งเกิน movement ไป so the mind doesn't get ถ้ามัน stuck นิ่ง in มากๆนะ stillness. ให้มาพิ When จาร it ณา gets stuck to ร่างกาย stillness, ช่วย try to observe the ผม body. ขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระ Just ดูกอะไรพวกเนี้ย consider ค่อยๆไล่ทีละ all ส่วนไปก็ these ได้ hair, ใจจะได้เคลื่อนไหวได้มากขึ้น teeth, นะ nails, ไม่งั้นมัน skin. จะนิ่งๆนะ So คือเราชอบทำสมาธิอะไม่ผิดนะ it's แต่เราก็ okay มีสติอย่างเงี้ to ยแหละ like to do นะ the แล้ว sitting ก็เห็นร่างกายไป meditation, but you have to be แต่พอเราออกมา mindful นะเดิน and then become aware of เดิน your body. But when เดิน you บ่ come อย out, do a lot of walking. ๆเห็นไหมตอนนี้ร่างกายขยับรู้สึก When ไหม you see the body nodding, moving, อ่าเนี่ยของเราอะขยับแล้วดีนะ when you move, it's เออ good. ถ้าอยู่เฉยๆมันจะนิ่ง When ไป you staying still, นะ it's too แต่ถึงเวลาก็ต้องทำสมาธิไปของเรา quiet. อะเราชอบ But ทำสมาธิไม่เป็น if ไร you like ทำ to ไป do sitting แต่ meditation, ทำด้วย it's ความมี good. สติคือพ Continue อทำไป and แล้ว do ใจ it with หลงไปคิดก็ mindfulness. รู้ When the minds ใจ move ไป to think, ส just ลับ know ไป so. ที่ When the ร่าง minds กาย move ก็รู้ towards the body, know หยุด so. รู้แบบนี้บ่อย Try to ๆนะ practice. แต่ของที่เราบอกที่ครูบาบอกก็คือ But ให้ as เคลื่ I อนไหว said, อะ try to ไปเดิน have ไปด้ว some ย movements. Do นั่งเสร็จก็ไป walking เดิน as เสร็จก็มา well. นั่ง To sit อ่า after sitting ทำอย่าง and เงี้ย go สลับไปส walking. ลับมาเนี่ยแหละ After walking, ทำ come บ่อย to sit, come back to ๆนะ sitting. อืม Continue and do it คือต้องเอาสง often. บ No need นะ for ส่วน calmness. ถ้ามันมีกิเลสคือสมมติ So whatever ดู defilements จนเบื่อ arise, ละ เบื่อ until รู้ว่า you เบื่อ feel that you feel เบื่อ bored, ก็คือสภาวะ it's ถ้า one เรา of the เบื่อแล้วเราก็ phenomena. หลงไปความเบื่อ So เรื่อย if you lost ๆ in นะ this เราก็ boredom, คือตามอารมณ์ติดอารมณ์ then ไป you actually ไม่ได้ getting มีสติจริง attached to ๆนะ the แต่ถ้าเราเบื่อรู้ว่า object. เบื่อเนี่ยมีสติขึ้น But มา if you having the นะ mindfulness, ดังนั้นสภาวะอะไรเกิดขึ้นที่ then กาย that's good. สภาวะอะไรเกิดขึ้นที่ So ใจ whatever arises in ค your อยรู้ body ทัน or mind, become aware. จะดีก็ได้ It could be จะ good, ร้ายก็ได้ it could be bad, แต่ไม่ผิดศีลออกมาแค่นั้นแห but ละ just make sure you observing the นะ precepts. ของเรามันติดนิ่งไปนิดนึง For แค่นั้นนะ you too, อืม your สัง mind เกต is ไหม too ว่าพอ still. ออกมาเจอข้างนอกอะโลกข้างนอก So อะ when it comes เห out มือน to แบบ the real world, ไม่โอเค you're not feeling okay about แต่ it. มันหงุดหงิดง่าย The mind gets เพราะ irritated มันติดสมาธิ easily ไปนิดนึง because you stuck ค in รูบาเลยให้มา samadhi. เดินมาเค So ลื่อนไหว come เลย out and have ให้มันคลาย movements. ออก
So it เราพอ relaxes. รู้ร่างกายบ่อยๆที่ครูบา So บ then อก you become aware ใจ of มัน the คลาย body, ออกรู้สึกไห the ม mind start to relax. นะต้องไปดูร่างกายเคลื่อนไหวอ่ะ So observe the body ให้มัน moving. เคลื่อนไหวออกมาไม่งั้นเราแค่ทำนิ่งๆเฉยๆเนี่ยได้ Otherwise, สมาธิก็จ you're ริงนะ doing แต่ the มัน stillness, ยัง you กด get ข่มตัวเอง samadhi, but you're still suppressing เรา yourself. ต้องปล่อยให้ใจมันทำงาน Let ได้ the mind แต่เราจะ work. ปล่อยได้เนี่ยเราต้องมาฝึ But ก in ก่อน order มาเห็ to นร่าง let กายมัน go, เคลื่อนไหวเนี่ย but มา you ฝึ have ก to train yourself to see the ฝึกให้มันอยู่กับ movements ร่า of ง the กาย body. เพราะร่าง Stay กาย with มัน the body มันไม่ได้อยู่นิ่งตลอ because ด the body is not นะ เดี๋ยว staying มันก็ต้อง still เคลื่อน all ไหว the ไปทาง time. นู้น It ทาง has to นี้ move เดี๋ยวก็มีเว back ท and นาเกิด forth. ขึ้นอะไรพวกนี้ถ้า There เรา will ร่า be งกายมัน feelings ก็จะ arising. If you keep มันจะใจ observing มัน the จะเคลื่อนไหว body, ออก the มาเรื่ mind อย will move more easily. ๆลองฝึกดูนะ Try to ไปดูร่าง practice. กายเพิ่ม Observe the ร่างกาย body เคลื่อน more. ไหวอ่ะให้ออก See มา the เค body ลื่อนไหว moving. นั่งมันสบาย When you sit, นะ แต่ it's มันเป็น too เพ่งง่าย comfortable, ถ้า but ไม่ then ชำนาญ you also gonna start นะ over focus easily. อ่ะคนต่อไป Next. I've studied Luang Por's teaching in the past 5 years. In my formal practice, I do sitting meditation 45 minutes to 1 hour. Wait, sorry. I've attended a retreat before. I've studied Luang Por's teaching in the past 2.5 years. My formal practice, I do my morning chant, Namo Tassa, for about 1.5 hour. In the evening, I do walking meditation for 1.5 hour. During my daily life, I observe the movements and then I become aware. Whenever I have thoughts, I start to become aware. Question. Previously, Kruba used to advise me to observe how my mind is over-focusing and then try to adjust the chant mantra to make it easier. Currently, I feel that I'm over-focusing less, mind is more relaxed, the drowsiness is improving. Could you please observe my progress ก็รู้ได้ and ตัว provide เอง my แล้วเนี่ยนะ guidance? ว่ามัน You พั already ฒนา know ขึ้น that ที่ it's เขียนมา already นะที่บอกมา had made progress, as ก็ you ดีขึ้น said. จริง You actually has improved, ๆ แต่มันชอบขี้เกียจ but you are getting too lazy sometimes. พูดดูดีนะ แต่แบบขี้เกียจ Sounds ไปหน่อยหรือเป when ล่า you เนี่ย talk ถาม it's good. Are you a นะ little ยั too งตามใจตัวเอ lazy งมากไปหรือ sometimes? เปล่า Are you just เนี่ยให้ไปดูเอา surrendering to your นะตามใจ own ทางด้านกิเลสนะ desire, to เอ your อต้องเข้ม defilements แข็ง too นะ easily? You ที่ have to ภาว be นาโดยรวมมัน strong. ดีขึ้น ชัด Overall, เจ it น looks นะ good, อ่าแต่ที่มันยังมีปัญหาคือ but มัน your ยัง problem is ยังติดโลกมากไป you still too เข้าใจว่าติด much โลกไหม clinging ยังส to นุก the กับโลก world. อ่ะ You're still enjoying the world. อันเนี้ยทำให้เราขี้เกียจ So ขี้ that's เกียจจะ why มา you ดู get กายดูใจ lazy อย่างที่มันเป็น to really อ่า observe the body ก็ and เหมือนที่ mind ครูบา as เล่า they เมื่อกี้หรือเป truly ล่า are. ทำมาที่ Just like what I told ทำ you ให้เราไม่ before. เสื่อม แล้วเรา So, ทำสมาธิให้ as เสื่ I อมเยอะไหม mentioned ล่ะ just previously, do you have ถ้าเรา a ยังทำ lot อยู่ก็ค่อยๆลดไป of problems นะ that ค่อยๆฝึกตัว cause เอง deteriorations ถ้า in เรา your ฝึกตัวเอง practice ได้นะ easily? มันค่อยๆดีขึ้น So, ทางที่โดยรวมมันก็ดีขึ้นเนี่ย overall, it's เรายัง improving, มี but แรง you ที่จะ train เพิ่มได้อีก yourself, นะ but you can แต่ improve ต้อง and ไม่ได้แบบว่า increase โลภที่อยากจะ the เพิ่มมัน เรา practice แค่ว่า more. ทำถวายครู Don't บา be อาจารย์ถ too วายพระพุทธ desire. เจ้า Just ไป do it as a นะ dedication to เพ the ราะมันมีเทรน teachers, ที่ดี to แล้ว the Buddha. มีเทรน You ที่ดีเนี่ย in the ต้ right, อง you're on the ทำ right ต่อ track. So you นะ have to continue. แล้วก็สังเกตอันหนึ่งคือเวลา So เราภาว try นา to มัน notice. ยังชอบดันจิตไปข้างหน้าไหม You like to push your mind นะรู้ forward. สึกไหมว่ามัน Can ชอ you บดัน notice ดัน that อะไร you เงี้ย are อัน pushing นี้ก็ยั your งปรุง mind แต่ to ง the อยู่ front? เนี่ยให้รู้ทัน That's still ถ้าเรายังดัน fabrications. ก็คือมีการกระท If you ำถ้าเรา still ทันการกระ pushing ทำ this ได้ to the การ front, กระทำก็ดับ there's ส still ติก็ some เกิด actions. If you become แต่ aware ถ้า of ดันอย่าง this, เงี้ยสมาธิ then มัน the จะไม่เกิ action ด will stop and then the mindfulness นะ arises. แต่โดยรวมก็ดีขึ้น And then otherwise, the นะ mindfulness will ต้อง not ใช้ be ว่าอดทน correct. นะ Be คือ patient. เรายังสนุกกับ Overall, โล it's กอ่ะ good. ย You're อมรับ still ไหม enjoying the world. Do you agree? เขาพูดอะไรไม่รู้ อยากพูดแต่เขาจะใช่ไหม 师傅说的对的。 ครูบาพูดถูกครับ Yes. เห็นป่ะอายุเราก็พอสมควรแล้ว แต่ยัง You สนุกกับมันอยู่ are อะไรอย่างเงี้ย getting แต่ quite ว่าถ้าอะไรว่า a bit ยังทุกข์ older. ไม่พอ You're still enjoying the world. What does it mean? You have not suffered enough. นะ แต่เราอย่าเพิ่งให้ทุกข์เลยเรา So รีบภาว let's นา not ก่อน suffer. เพราะถ้าเราเจอความทุกข์แล้ว Let's เรา not ภาว wait นานะ until you สติ suffer. สมาธิปัญญาเราเข้มแข็ง Practice.
when you face sufferings and you have strong mindfulness, strong samadhi and wisdom, then you'll be able to encounter the sufferings more easily. Be patient with your practice. อย่าไปตามใจกิเลสตัวเอง Don't นะเช่นพวก allow ราคะ yourself อะไรพว to กเนี้ย enjoy นะ like the lust. ระวังเรื่องตรงนี้ไว้ Be careful. นะ ไม่พูดมากกว่านี้ I'm not saying anymore. รู้ตัวอยู่นะ You ก็ know ทำต่อ yourself. นะทำต่อหมายถึงว่าทำสิ่งที่ดีนะอย่าไป So ทำสิ่งที่ไม่ดีนะ continue ให้ to ทำต่อ do เนี่ย good things. อ่ะเบอร์ต่อไปเบอร์ 3 I've attended a retreat before. I've studied Luang Por's teaching for 1.5 years. In my formal practice, I observe my body breathings, reciting Butto. In my daily life, I recite Butto, Butto. Question. Every day, I do morning and evening chanting. Do my formal ใช้ practice เขา 1 to ขอ 2 มาก่อน hours. ศึก The ษาคำสอน delusion ของ is หลวงพ่อ strong. มา1 ปี The ครึ่ mind ง is restless. ในรูปแบ I บ don't ร่า have งกาย enough หายใจ correct บริกรรมพุท mindfulness. โธ I become ในชี aware วิต so ประจำวัน little. บริกรรมพุท Whenever โธ I do พุทโธ anything, คำ I ถา have ม to กราบนมัสการครูบา handle ทุกวัน with ทำวัดเช้าเย็ emotions น ฝึก easily. ในรูปแบบวันละ 1-2 ชั่ว Could โม you please ง provide โมหะ guidance? แรง ใจฟุ้งซ่านง่าย สัมมาสติไม่พอ มีความรู้สึกตัวน้อย เวลาทำเรื่องต่างๆ จะจัดการโดยใช้อารมณ์ได้ง่าย ขอครูบาชี้แนะค่ะ คือเราก็รู้ตัวอยู่ว่าเราฟุ้งซ่าน You know that เนาะ your ฟุ้ง mind ซ่าน is เป็นคนฟุ้ง restless ซ่านง่าย easy, ดังนั้นกรรมฐาน easily. ที่จะช่วยได้ง่าย So คือรู้ the ร่างกาย meditation รู้สึกร่างกายไปเลย object that will help is just the เราชอบ body, สวดมนต์ก็สวดมนต์ไม่ becoming ผิด aware of the พุท body. โธไป If พุ you ทโธ like ไป to อย่างเงี้ย chant, แห you ละ can do. You แต่ can recite เราใช้ร่าง Butto. กายมาช่วยอย่าง You เช่น can use ตอนพุท mantra, โธนะ but you ก็ need เห็ the นร่าง body กา to ย help. นะ When you say เห็นร่างกายมัน Butto, พุ you ทโธอะไร observe อ the ย่างเงี้ย body นะเห็น Butto. ปากมันพุทโธอะไร When อย่าง you เงี้ย see the ร่าง mouth กายมัน moving เดินนะจ Butto, ริงๆเดินด้วยก็ดี you นะ become แต่ aware. อายุเยอะก็ Walking is good, สลับนั่ง but ด้วยก็ได้นะ as you're getting ทำงาน older, บ้า you น can alternate นะ between ทำงาน walking บ้า and น sitting. ก็จะ Doing ช่วย your household chores, รู้ it สึก will ร่าง help กายเคลื่อนไหว become aware of นะ your body. อืมตอนนี้แน่นหรือยัง Are you feeling tight now? ตื่นเต้นและแน่นไหม Are you excited and are you feeling congested? 没有感觉出来。 ไม่เห็นครับ อ่า I มันตื่น cannot เต้น see. ตื่นเต้นก็รู้ว่าตื่นเต้น You เราไม่ are บังคับตัวเอง excited. Just know that you're excited. Don't control เรา yourself. ค่อยๆฝึกไปรู้สึกร่างกายตอนนี้ร่างกายขยับรู้สึกไหม The body's moving now. Can you ไปข see? ยับร่างกายบ่อย Try to move your body a lot. ๆขยับร่างกายเคลื่อนไหวอ่ะ So ตอน keep ที่เรา moving your body. จะเดินเดินดี So ที่ when สุด you เลยจะ do ได้อ the อกกำลัง walk, กายด้วย that's good. ร่าง So กายจะ it's ได้ your แข็งแรงด้วย exercise. So ถ้านั่ your งเฉย body ๆอ่ะ gets healthier. ก If ล้าม you're เนื้อมัน sitting รีบ too much, otherwise you นะ losing your เรา muscles. ฝึกเคลื่อนไหวไป So ทำงาน practice your บ้านอะไรอย่าง movements. เงี้ย Do your รู้สึกถึง chores. ร่างกายมันกวาดบ้านมัน Feel the ถูบ้า body น when you นะ mopping your เนี่ยค่อยรู้ floor สึกแบบ or นี้บ่อย brooming your floor. ๆ Become อืม aware แล้ว of ก็ the พุทโธด้วย body. ก็ได้ไม่มีปัญหา You can recite นะ Butto, no แต่บางครั้ง problem. พุทโธไปอ่ะ When you มัน Butto เป็นเห too มือนพุท much, โธอ่ะ it's ไปงั้ almost นๆน่ะ it's แต่ just ใจ like มันก็หลง automatic ไปคิด Butto, นู่น but นี่ the นั่น minds move to think. ให้รู้ทันใจที่หลงไปคิดไม่ Become ใช่แบบพุท aware โธ that the ถื mind อ has ว่าเรา moved. ทำกรรมฐาน Otherwise, แล้ว you thought you แต่เราลืม reciting กาย Butto, ลืม but ใจ you เนี่ยไม่ completely ดี forget about the body and สิ่งที่ mind. มันยัง You พลา thought ด you ก็คือ already เวลา having เรา your พุทโธ meditation อ่ะมันก็ object. พุทโธไปงั้นแห So ละ when you say แต่จิตใจ Butto, มันหล you're งไป just นู่นนี่ doing นั่น your automatic ให้คอย Butto, รู้ but ทัน the minds move somewhere นะ else. ครูบาก็เลยให้บอกให้ใช้ร่างกายร่วมด้วย So use your เพราะร่างกาย body มัน as ไม่หนี well ไปไหน because the body แต่ cannot จิตใจมัน escape หนีบ่อย anywhere, but the mind can นะ move ถ้าเรารู้สึก frequently, ร่างกายบ่อยๆเดี๋ยวจิต can จะได้มี escape สมาธิ frequently. เบื้อง So ต้นมัน if จะ you ได้ feel the สติ body ก่อน regularly, มี then ส you're ติ gonna มี get ส the มาธิ correct mindfulness นะ and you แล้ get วเดี๋ยวมันก็ the สติเนี่ยจะไปรู้กายหรือรู้ใจ samadhi, ช่างมันไม่เป็นไร and then the แต่สมาธิ mindfulness ต้อง become ให้มันมี aware มา of กก the ว่าจาก body การ or ที่เรา mind. รู้ It's ร่างกาย okay, ร่วม but ด้วยเนี่ยแหละ bring it up by ต้องไป observing ทำ the ตรงนี้ body. เนาะอืมอ่ะเขามีคำถาม 对，尊者吉祥，就是这几天培训啊，我想请教一下，就是在听尊者和阿姜们的开示时，我是采取那个脚趾动了觉知，动了觉知，也就是脚趾一直在动，在听老师们的开示，然后闭上眼睛听法，感觉
尊者们和阿姜们的开示声音一阵一阵的撞击我的胸口，有时会感知到胸口的震动，震动的很快就消失了。然后那个震动有时候是强，有时是弱。听法的这几天呢，时不时会发生这样的震动。请问尊者，这样的听法的方式正确吗？还有，这是刹那定吗？是光吗？请尊者慈悲开示。感 เขา 恩 อยากจะถามว่าช่วง I ที่ would มา like เข้า to คอร์ส ask นี้เวลาฟัง that ครูบา during อาจาร this ย์เวลา course, เทศน์ during เขาก็จะ retreat, มีเจตนา when I ขยั listen บ to Dharma, นิ้วเท้า I แล้ว would มา have the รู้สึกตัว intention ค to รับ move เว my ลาฟัง toes ธรร and มะ then ของครู become บาอาจารย์เขา aware. รู้สึกว่า When I listen ห to น้าอก Dhamma เขา from จะกระ teachers, เพื่อม I felt my บางที chest แรงบาง moving. ทีเบาครับ Sometimes เขาอยาก it's ทราบว่าอันนี้ฟัง heavily, เวลา sometimes ฟัง it's ธรรมะฟัง lightly. แบบนี้ถูก So ต้อง when ห I รือเปล่า listen to เขา Dhamma, I มี can do มี this. สมาธิมี When I กำลั have งทำวิปัสสนาหรือเปล่ามี samadhi, ค am ณิกะ I สมาธิหรือเปล่าครับ having the momentary สงสัยหรือว่าสงสัยไปเรื่อย concentration? When you having questions, become ไม่งั้น aware จะ that คิด you're ต่อไป being เรื่อยนะ curious. เราภาว Otherwise, you นา continue to ตอนเรา think. ฟังธรรมนะก็ทำ When you กรรม listen ฐาน to ของเรานั่น Dhamma, แหละ you can have your นะ meditation บางครั้ง object. เราทำกรรมฐานของเราใจก็ And จด when จ่อ you กับกรร have ม the ฐาน meditation นะ object, sometimes it ฟังครูบา stays อา with จาร the ย์นะบางครั้ง object. ใจมันก็ไหลออกไป Sometimes the ฟัง minds move to ฟังธร listen รมะ to ของครูบา Dhamma อาจารย์อะไรเงี้ย from the ให้เห็นใจ teacher มันไหลไป to see the เรามีห mind น้าที่คือ moves. ภาวนาไปบางครั้ง So มี your job is แส to งไฟ just หรือเสียงอะไร practice. ที่มากระทบ Sometimes เนี่ย the ให้ใจ light มันไหลไป is หรือ so ความคิดก็แล้วแต่ bright, or เรา sometimes นั่ the ง thoughts ฟังเราไปคิดถึง arises. เรื่องที่บ้านละ Sometimes you ให้รู้ think ทันใจ about ที่หลงไป matters คิด at home. นะ Just become ไม่ใช่ aware มา of บังคับตัวเอง everything. ของโยม Don't ที่ try to มาเล่า control เมื่อกี้ what you're telling มัน me. ยังไปบังคับ You ตัวเองพยายามอยากจะ actually ตั้ง still ใจฟัง trying อยาก to ตั้งใจ control. ภา You ว try นา to เนี่ย pay attention แล้ว to พอเข้าใจไป practice, ถูกไหมเนี่ย to listen. สงสัย And ก็ไม่ then รู้ when อี you're ก having such strong intention, and สง then สัย you ก็รู้ส wonder งสัย whether ไป it's เลย correct. ให้หลัก And มือ then นะ you're not aware of your อืม question, of your มันจะหลอ curiosity. กเรา Just ไม่งั้น become มันจะหลอก aware เรา of ไป it เรื่อย directly. แล้วถ้ามัน Otherwise, คิด it ถูกไหม keeps fooling แล้วถ้าเรา yourself นั่งฟังเรา whether this เรา is อยากไม่ correct, เกา and หัว what เงี้ย if ได้ I อยู่ไหม scratch อะไร my เงี้ย head or I มันก็ move คิด my ไปเรื่อย fingers? Would it be correct? You ดังนั้น continue to think. เราฟังทำใจเป็นยังไง So รู้ทัน when ร่างกาย you เป็นยังไง listen to รู้ทันพอ Dhamma, แล้ว what the mind is like, just ไม่ต้อง become ดีไม่ต้ aware. องถูก When แต่ it รู้ doesn't อย่า have ง to ที่มั be นเป็น good or อัน correct, นี้ just สำคัญ observe them the way they are. นะ That's the key. อ่ะไปทำต่อนะ Continue. เบอร์สี่ Number 4. 学习灵的教法很清楚，第二个课程，这个其实是惊喜，当小时本身关身体问题，今年8月因主编练习跟身体的 I've attended a retreat before. I've studied Luang Por's teaching in the past 5 years. I do walking meditation as my formal practice. In my daily life, I become aware of the body movements and stillness. This year, in August, I've seen that I was over-focusing, so I started to observe the body movements. I no longer over-focus. I would like to go back to my own meditation object, is just to observe both เคยเข้า the คอร์ส body มาก่อน breathing, ศึกษาคำสอนของ and หลวง then พ่ I อ would มาเกือบ add 7 to ปี observe ใน the รูป body แบบเดิน movements. จง Could กร I do ม that? ในชีวิตประ During จำวั my นดู walking ร่างกายเคลื่อนไหว meditation, หยุดนิ่ง sometimes คำถาม I get into ปี the นี้ในเดือนสิงหา subtle คม phenomena, เพราะว่าเพ่ and งก็ sometimes เล I ย could ฝึก feel ดู the ร่างกายเคลื่ aggregates อนไหว having the ตอน weights. นี้ไม่เพ่ง And แล้ว then อ when ยาก the กลับไปฝึก perception กรรมฐานเดิ arises, ม I would คือ see the brain ดูทั้งร่าง shrinking กายหาย or ใจ and เราเพิ่มเติม observing การดูร่าง the กายเค muscles ลื่อนไหว around my จะ eyes ได้หรือไม่ shrinking. When it ขณะ gets เดินจง dark กร for a มเข้า little สู่ส while, ภาวะ and ที่ then ละ I เอีย feel ด that the บางครั้ง delusion เห็นขันธ์มี will น้ำหนัก overcome me. เมื่อมี The สัญญา brightness มา and ก็ the จะเห็นส darkness มองหดตัว alternate come หรือบ back ริเว and ณรอบดวง forth. ตาหด When ตัวเหมือนกั delusion น arises, มื I ดลง feel สัก that the พัก brain gets ขณะเดียวกันรู้สึกว่าถูกโม dizzy หะ for ห่อ a หุ้ม little ไว้ while. I ความ cannot สว่างและความ differentiate มื the ดสลับกันไป directions มา from which เมื่อ direction, โมหะ and then เกิดขึ้ another นจะ moment รู้ it สึก comes ว่าส back มอ to งมึนไป normal. ชั่วขณะห It's นึ่ง very subtle แยกไม่ออกว่า rhythm. ทิศไหน Could เป็ you นทิศ please ไหน provide แล้ว guidance? ต่อมาอีกชั่วขณะหนึ่งก็กลับมาเป็นปกติ เป็นจังหวะที่ละเอียดมาก ขอครูบาชี้แนะค่ะ คือคือเวลาเราสังเกตอย่างนี้นะคือเวลาเรา When ทำ you กรรมฐานนะ do your จิต meditation ถลำไป object ที่ร่าง and กาย the minds หรือ move กร to รม the ฐานนะ body ให้รู้ or ทัน the object, become aware. นะมันเคยชินที่จะไป The จ้องกร mind รม is ฐาน used to staring รู้สึ at กไหมตอนเนี้ย the ใจแน่น object, and you feel อัน that เนี้ย it's คือ tight. เราไปจ้องกรรมฐาน You เห็นไหม over เนี่ย focusing มันคลายออกมานี่พอเรา on รู้สึกว่า the
meditation object. So once you มันแคบ realize กว่า it's นิดนึงรู้ wrong, สึกไหม and then it's more คือ relaxed. คือของเรามันชอบไปจ้องกรรมฐาน You are so จ good ริงๆ at ทำกรรม staring ฐานนะรู้ร่าง at กาย the ดีแล้ว meditation object. นะ Actually, แต่ observing the เวลา body เรา is ร่าง good. กายเนี่ย But ใจ when มั you นพลัง observe ออกไป the ให้รู้ทัน body, as the mind จะ moves ดู to ร่าง the กายเคลื่ body, อนไหว just จะดู become ร่างกาย aware. หายใจนะมัน So ก็คื when อ you ร่าง want กา to ยเหมื see อน the กัน rhythm of the นะ body breathing,
It's still observing the body. So I would like to make a little tweak. When the mind has moved in, just become aware. Now the mind moves in less, the mind is a little more lifted up. So then otherwise you just go deep in. That's not correct. Be mindful. See the mind moves in. That's it. You don't need to go far. Because if you go so far, it's going to be restless and busy. Otherwise, you're going to start over-analyzing. Bright, dark, then you get too restless. You won't have the right samadhi. The mind's move to think, just become aware. Just know that you're over-focusing or the mind is lost. That's it. Just continue with this. You can go all the way with this. Whatever meditation object you want to use, and you just use your body. And then once the mind moves to the object, just become aware. The mind is used to staring. So then you like to move, go right in. So that's a kind of staring. It's like facing your face. Some people are controlling. Some people would push up. You go dive in. So become aware. So the mind's more comfortable than the previous moment. Can you tell? If you know so, then just do this. Keep moving. So if you're sitting still, you're just jumping right into overfocus. Then your neck can hurt. Just continue. Just look at this. Once you have this mindfulness, that's good. Can you understand? For those who are listening, stay with your meditation object. Some people feel bored. Some people feel tired. Some people, your mind start to think about something else. Don't have any pause. You don't have to listen to me. Listen to your body and mind. Observe it. Don't waste your time that you're coming here to listen to Dhamma already. So you're not wasting your time to be here. You're already practicing. Some of you already starting to overfocus. So now, when you relaxed, and once I pay attention to these students, and your mind is just going free, that means you're actually taking a pause from your practice. So don't do that, but don't be too stressful. But that's hard. Try to practice. Number 5. I used to attend a retreat before. I've studied Luang Por's teaching for 7 years. My formal practice, I do walking meditation, my hand movements, observing body and mind. My daily life, I become aware of the body moving and staying still. Question: when I do my formal practice, when the mind starts to calm down, I see that the minds are full of thoughts. For example, I have images in my head, voices in my mind, and the thoughts. When I become aware that my mind has moved to think, I cannot stop. But once I bring my mind to stay with the meditation object, I feel congested. Could you please provide guidance? พอเอาจิตวางไว้กับอารมณ์กรรมฐานก็รู้สึกอึดอัดขอครูบาชี้แนะครับ Don't control yourself. You cannot stop your thoughts. Just like I told you. It's just like me. There's no need to stop your thoughts. I used to wonder when I was young too, how do I stop my thoughts? It's about becoming aware of your mind thinking. But you want it to be this way or that way, so you're controlling yourself too much. Take it easy. You know how to relax? You're still looking stressed. It's not relaxed. It doesn't look comfortable. Dhamma is serious, but it's not stressful. You're too stressful. Your life is already full of sufferings. If you're gonna meditate, practice, and suffer more, that's not good. There's no need to be correct. Just be aware of the way they are. That's it. Can you see that just become aware the way they are? The mind start to loosen up. Can you see? You're trying. Previously, you're trying to be aware. You're trying to be calm. Trying to make it
stable. พยายามทำหมดเลย You're always trying to do something. รู้อย่างที่มันเป็น Just be aware as they เอา truly คำ are. นี้เลยนะ That's รู้อย่าง it. ที่มันเป็น Just observe them. Be กาย mindful เป็ of น the ยังไง way รู้ things ทัน really are. จิตเป็นยังไงรู้ However ทัน the mind is, the นะ body is, just be เคร่ง aware. เครียดนะ ถ้าเคร่งเครียดเมื่อไหร่ Don't รู้เลย be ว่าผิดแล้วให้รู้ทัน stressful. ไม่ได้ไปแก้นะ Don't ให้ try รู้ to ทัน fix it. Be aware of และ it ของ too. เรา Don't ต้อง fix ฝึก it. เดิน So you walk, ถ้านั่งเฉยๆ do อ่ะ the อย่า walking. ไปบังคับ Otherwise, if you sit, you're นะ controlling too แล้ว much. ก็ต้องใช้ชีวิตเนี่ยให้มันสมควร So กับ live ธร your รมะ life in such a way that นะ it's คือ appropriate for อย่า Dhamma. พักผ่อนให้พอ ต้องพัก You ผ่อน have ให้ to พอ rest enough. อย่ายุ่งกับการงานมากเกินไป Don't อย่ายุ่งกับการ focus คุ too กคี much มากเกิ on นไป your work. Don't พอเรา mingle too much. หมดจากตรงนั้นเราก็ไม่มีแรงละ So พอจะมาภาว when นา you นะมันหมด finish แร with งอ่ะ those, มัน you're ก็พ out ยายาม of บิ้วตัวเองพ energy. ยายามบังคับตัว And เอ then ง when you มันก็ practice, วน you're ลูป trying แบบ to อย่างเงี้ย just คือพออยู่กับโล stimulate กก็ yourself. เต็มที่ Otherwise, ใช่ไหม you won't พ have อมา enough ภาวนา energy. มันฟุ้ง When ซ่า you're น with มาก the แล้วอ่ะ world, มันเลยมา you บังคับ give it ตัว all เอง out to the world. แล้วพอหมด And จากอะไร then บั when ง you คับก็ฟุ้งซ่าน practice, อี you're ก controlling แล้วพอ yourself. จะมา When ภาวนา you're ก็บัง running คับอีก out มันก็อยู่ of วนลูปอ energy ย่าง to เงี้ย control, then ไม่ your จบ mind ไม่สิ้น gets สักทีเลย restless. ดั So งนั้น it ใน goes ชีวิตประ around จำวัน in น่ะ this คอยมีเครื่องอยู่ loop. ไว้ It's like a doom loop. ร่างกาย It's เคลื่อน just ไหวนั่นแหละ endless. แล้วตอน So ภาวนา be ให้มันอยู่ aware of your body. And when นะ you do ไม่ your ต้องเอาเดินส practice, งบ do the ไม่ walking ต้องเอาสงบ meditation. Don't try นะ to get ฝึกแค่รู้สึก calmness. ร่างกายมันเดิ Just นไป become aware ยั of งไม่ the ต้องสน body ใจจิตใจ moving. ด้วยซ้ำเลย Don't รู้สึก even ร่าง pay กายมันเดินไป attention แค่ to นั้น the นะ mind. Observe the นะ body moving. อืมลองไปทำนะจะได้ So มี do สมาธิ your เพิ่มขึ้นไม่ practice งั้น so มัน you เคร่ง have เครียด more ไปแต่รู้สึก concentration. ร่างกายรู้สึกแบบ Otherwise, ส you're บายๆ too นะ stressed อย่า at จริ the งจัง moment. Observe the body นะ in a relaxed way. มันจริงจังไปมันเครีย You're ด too serious. You're stressed. รู้สึกไหม Can you see? งั้นไปทำต่อ So continue. เบอร์ 6 Number 6. I've never attended a retreat before. I've studied Luang Por's teaching in the past 3 years. My formal practice is do walking meditation, reciting Buddha. In my daily life, I observe the body moving ไม่เค and ยเข้า staying คอร์สมา still. ก่อน ศึกษา Question: คำ Could สอน you ของหลวง please พ่อมาประมาณ 3 ปี evaluate ใน my รูปแบบเดิน progress จงกรม in บ my ริกรรมพุทโธ practice, and could you please ใน provide ชีวิตประ guidance จำ in วัน the ลมกาย areas เคลื่อ that น I ไหว could หยุด improve? นิ่งคำถาม ขอครูบาช่วยตรวจสอบความก้าวหน้าในการภาวนาและชี้แนะจุดที่ควรปรับปรุงแก้ไขด้วยค่ะ ไปคุยให้น้อย Talk less. รู้ตัวอยู่ You know that. กลัวว่าเห็นหน้าปุ๊บไปคุยให้น้อยนะ I see your face, I can tell. ไม่ Talk งั้นจิตมัน less. จะฟุ้งซ่าน Otherwise, your mind gets เราเป็นคน busy ฟุ้ง and ซ่านง่าย restless. คือเรา You เป็นคนเฮฮา get นะ restless แต่ easily. You are มัน very จะทำให้เจริญ cheerful ง่าย personality, มี but กรรมฐาน then สักอย่างหนึ่ง your นะ mind ดู just ดูกายเคลื่อนไหวนี่แหละ escapes ที่เรา too ท far. ำนะเห็นร่าง So กาย have บ่อย one meditation ๆถ้าเราจะ object, เห็นกาย observe ได้ the ถ้าเราไปคุย body. เยอะ If ๆ you เราก็ลื keep มร่างกาย talking, นะ you forget the อ่า body. แล้วจิตใจเราก็ฟุ้งๆ And ไป then เงี้ย your เลย mind gets busy ดังนั้น and คุย wanders ให้น้อย off. ไว้ก่อนนะ So talk ยุ่งกับ less. โซเชียลให้น้อย Spend less time on นะ social media. มันยุ่งกับมากไป Your mind's too busy with social media. คือเราถ้ายังต้องเรียนต้องทำงานไม่เป็น You ไรนะ spend too ก็ทำ much. ไป If you have to แต่พ study อเว or you ลา have เรา to ว่าง work, แล้ว it's อะหลวงพ่อ okay. บอกให้ But ไป when เดิน you 3 have ชั่ว free โมง time, when you have to ต้องลอง walk เดิน 3 ดู hours, try. ใจกล้าไหม Are you brave enough to try? ถ้าในคอร์สมันได้แหละ If you can แต่ตอนที่ไป during the บ้านอ่ะ retreat, มัน and ไม่ when ง่า you ยหรอก get นะ home, it's not easy. กว่าจะปิดมือถือวางมือถือได้ Until อะ you turn off your mobile มัน and ไม่ put ง่าย it สำหรับ down, เราเลย it's not easy for you. แล้วก็ไม่ใช่เอามือถือมาเดินไปพิมพ์ไปนะ And don't use your mobile phone typing while ต้อ walking. งตัดจริงๆอ่ะ You นะ have to cut it ตัด out. ใจเลย You ตอนเนี้ย have to be resolute. ต้องปฏิบัติบูชาครูบาอาจารย์ปฏิบัติบูชา Practice พระพุทธ as a เจ้าละ dedication นะ for ถ้าอยาก teachers, จะเจริ for ญในธรรม Buddha. นะต้อง If ลอง you want to ทำดู make progress, that's ต้อง what you ทำ have ก่อน to do. นะ Do first. ครูบาก็ฝึกตัวเองตั้งแต่อายุ That's how I 21 trained นะ yourself since I was ก็ฝึกตัวเอง 21 มา years เรื่ old. อยๆนะ And I continue to ก็ไม่ได้ train เห็นว่ามีอะไร myself. ดีเท่ากับธรรมะ I didn't see anything แต่นี่เป็น better ความ than Dhamma. รู้สึกของครู But บา that's เอง my feelings. มันอยู่ที่เรานะ เราอาจจะไม่ It's ได้ up เชื่อค to รูบาก็ you. ได้ Maybe you แต่เรา don't ต้ have อง to ฝึกด้วยตัว believe เราเอง me, แล้วเราเห็น but ผ you ล have ด้ to วยตัวเราเอง practice เรา and ถึงจะ see เข้า the ใจ results on นะ your แต่ถามว่าที่เรา own. See ภาว it นา for ดี yourself. ภาวนามาเนี่ยเป็น What ยังไง you บ้าง have done ก็ so ดีขึ้น far, it actually has นะ improved. จากเดิมที่ไม่ค่อยรู้เรื่องมันก็ From รู้ in เรื่อง the มากขึ้น past,
from you didn't จาก understand เดิม much, ที่ you มัน can คุยเยอะก็ understand คุยน้อย more. ลง From what you used นะ to do, ไม่ใช่ you ว่าไม่ดี talking เลย so มัน much, ก็ you น้อย talk ลง less นะ now. สัก It's 20% actually นะ less, หมาย about ถึงว่าคุยน้อยลง 20% less 20% talking. เดี๋ยวแฉว่าไป Then อย่า I'm เขิน just อย่าเขินได้คุย gonna คุยเล่นๆ tell นะ others แต่ too หมายถึง much ว่าที่ about จะ you. ทำอยู่ I'm ใช้ just ได้ teasing นะ you. ดีขึ้นละ So what you do นะ is good. แต่แค่ว่าอันนี้แค่เหมาะการใช้ชีวิตอะที่จะ Okay, ช่วย that's เกื้อ just กู about ล daily กับการ life, that it ป will ฏิบั be ติธรรมกับ conducive การภา to ว your นาให้มัน practice. พัฒนาขึ้น So in order นะ for
further developments, don't คือ worry. เราชอบคุยอ่ะ If you มันเป็น like to เรื่อง talk, มันเป็นนิ that's สัย your นะ nature. เราเห็นใจมันคุย You ข see นาดไม่ the คุยกับคน mind อื่นนะยังคุย talking, ในใจ even เรื่ though อยๆ you're เลย not รู้สึกไหม talking to others, you're talking นะ inside your mind. อย่าไปกังวลครูบา Don't แค่บอก worry, I'm นะ just sharing. นะแต่ดีขึ้น You ดี have ขึ้น improved. ดีขึ้นนะไอ้20%นั้นคุยเล่นแต่หมายถึง That's ว่าดีขึ้นนะภาวนาดีขึ้น 20% มันค่อยๆใจมันโปร่ง teasing. ขึ้นนะ The mind อย่า is ไปกังวล getting นะแต่แค่ว่า better. บอกจุดอ่อนนิดหน่อย So นะ I'm จุดแข็งเรา telling เริ่ม your ภาวนามาก weakness. ขึ้นแล้วนะ The เราดีก strength ว่าคน that you have, you ทั่ว making ไป a ห lot ลาย of ๆคนนะที่ progress. ไม่ได้ You สน are ใจธรร much มะ better than ดีกว่าคนทั่ว others ไป who ส are นใจ not ธรรมะ paying แล้วก็ไม่ได้ attention ล to งมือปฏิบั Dhamma ติเรายังลงมือ or ปฏิบั those ติ who pay attention นะ and don't แล้วก็ start เห็นผลของ practicing. การปฏิบัติ You actually start the นะ action. You start to ตอนนี้ feel เจอ the ความทุกข์นะมันก็ไม่ได้ consequence, ทุกข์เยอะเท่าเดิ the มรู้สึกไหม repercussions of your practice. นั่นแห When ละ you ผลของการป enter ฏิบัติ and you นะ encounter แต่ any เราครูบา sufferings, ยั you งเห็นว่า suffer less. จุดที่ Can มัน you ยังพัฒ tell? นาขึ้นได้อีก But this is the area you can further improve. นะ นะสู้เอานะ Keep มัน keep ยังสนุก going. อยู่ไม่เป็นไร You're still แต่ enjoying ว่า the world, เราจะไม่ยอมมัน but it's ต้อง okay. ฝึก But แบบ you're นี้ not แหละนะ surrendering. เพราะว่า You ไม่ have งั้น to นะ continue. เวลาเราก็จะน้อยลง Otherwise, you นะ have ตอน less นี้เรายังเด็ time. กอยู่ You're still มัน young. ยังรู้สึกว่า You still มันยังมี feel เวลา that you have time. นะแต่ถามคนหลายๆคนในนี้ But สิ you ask a lot เรา of บางคนเลย people. รู้สึกว่าเวลาเหลือน้อยมากต้องรีบภาวนาเลย Many people here อืม feel like they have ดัง so นั้น much ถ้า so เราภาวนา little ตั้งแต่ time ตอน left. นี้อะ They เราจะ need มีต้น to ทุนนะ เว practice ลาเรา more. ประสบ So ปัญ then หาชี keep วิตเจอ doing ความ this. ทุกข์นะ You're gonna have เกิดการ some เปลี่ยนแปลงใน good ชีวิตเนี่ย เราจะรับมือได้มากขึ้น อย่างตอนนี้เราก็ดี assets in ขึ้น yourself. Then you're นะ gonna handle อดทนทำไม่ changes คนทั่วไป and ก็ไม่ได้อย่าง sufferings เรา in life. A lot นะ of เรามีธรรมะ others ในใจมากขึ้น don't แล้ว have to do this. ก็แค่ว่า You ค่ have อยๆ more ฝึก Dhamma in your แค่ปรับนิด mind. หน่อย So นะ make แต่ตรงนี้มันจุด adjustments. จุดของเราไง That's อืม this นะ point for ลองดูนะ improvements for you. ไปทำต่อเบอร์ 7 Number 7. I've attended a retreat before. I've studied Luang Por's teaching in the past 4 years. I do my walking meditation. Almost every night I would chant Vachara Panya Paramita Sut one time. In daily life, I observe the body moving and staying still. Question. เคยเข้าคอ I ร์สมา become ก่อ more นศึกษา mindful คำสอนของหลวงพ่อเมื่อ and 4 the ปี mind is still used ใน to รูปแบบเดินจง controlling. กรมเป็นห I ลัก want to เกือบ become ทุกคืน good. จะสวด I บท have วัชระปัจจา aversion ปรมิตาสูต and รหนึ่งจบ conceit. ในชีวิตประจำวัน Currently, ดู my ร่างกายเคลื่อนไหวหยุด sufferings นิ่ง getting less คำถาม and less. กราบ Could น you มัส please การครูบา provide guidance for my ค่อยๆรู้สึก practice ตัว from ขึ้น now มา on? ได้ เคยชินที่จะควบคุมจิต พบว่าอยากดี มีโทสะและมานะ ตอนนี้ความทุกข์ในใจค่อยๆลดลง ขอครูบาชี้แนะการภาวนาหลังจากนี้ขอบพระคุณค่ะ ที่ภาวนาอยู่ก็ค่อยพั What ฒ you've นาขึ้น done, นะดู you're ตัวเองให้ making ดี good นะหมาย progress. ถึง You ว่าดูตัว become นะ more ว่าตัวเองผิดตรง mindful ไหน and you know นะ you are คือ aware of พอเรา your ภาวนาปุ๊บอะ problems. เราก็จะ When มี you ว่าเก่ง practice, กูเก่ง you, อันเนี้ยรู้ทัน you ทันที may แล้ว start to feel that นะ we มี are มี good. มานะ When you แล้วพ have อ the ใครพูด ego, ไม่ได้ the ดั่งใจนะ conceit, and when someone โท says สะก็ขึ้น something มา that แล้วเป็น irritates พื้น you, ของเรา and then เราก็รู้ the ทันไป anger will arise, นะ become aware. แล้วมีอีกอย่างหนึ่งคือบางครั้งอ่ะมันเบอร์ And สังเกต sometimes ไหมมันชอบเบอ it ร์ gets blurry, อัน hazy. เนี้ยต้องอยู่กับร่างกายไว้ You have to stay with สวด your มนต์ body. เราอยู่กับร่างกาย When นี่ you แหละ do chanting, แต่ stay ต with อน your นั่งหรืออะไร body. เงี้ยก็เห็นร่างกายมันเคลื่อนไหว But ร่าง when กาย you มันหาย sit, ใจ you see เข้า the ร่างกาย body หายใจ breathe อ in อกอะไร out อย่าง or เงี้ย body moving. นะหรือว่า Become สวดมนต์ไป aware. ก็เห็นร่างกาย Or มัน if ข you ยับตอน chant, สว you ดนั่น could แหละ see the มัน body มีกล้ามเนื้อ moving ขยับไป during ข the ยับ chant. เห็น There will ร่าง be กายมันข muscles ยับ that are moving. มันจะได้ช่วยทำ You ให้ see โม the หะตัว body เนี้ยมันน้อย moving. ลง So then เพ the ราะว่ามัน delusion มีสมาธิ will จากการที่ improve เราเห็นร่าง because กา you ย have บ่อยๆ มัน this จะมีสมาธิขึ้น concentration from observing ถ้า the สวดมนต์แล้ว body. ก็ล่องลอยไปเรื่อยๆ If ก็โม you หะก็ keep ยังเหมือนเดิม chanting and the mind is แต่บทสวด wandered ถ้าเรา off, ต้องมีสติ then ไม่ใช่สวดเป็น when เรียกว่า you ภาษาไทยเรา chant, นก you แก้ว have นก to ขุน have ทอง mindfulness. Don't นะ do the automatic แต่ที่ทำอยู่ chanting. ค่อยๆดีขึ้นนะแต่ So จิตมันจะรู้ you สึกว่ามันยัง improving, you มัน still ยัง your mind is มี still ล้างๆอะไรไว้หมายถึงว่า controlling, เรายัง pulling ล้าง something back. ๆคือถ้าเราปล่อยมากกว่านี้ If you let จะ go ดี more กว่า than this, it will be ต้องปล่อย better. You have to let go. แต่ถ้าปล่อยอย่างเงี้ยจะร้ายมากกว่านี้อีก And then if you let go, you could become even more fierce นะเพราะว่าเรายังล้างมันอยู่ because you're still เพราะว่า holding เป็นนัก it ภาวนา back. ต้องดูดี Because when you are a ต้องดูแบบว่า practitioner, you have to เป็ look นน้ำ
pose, you have to look good. But if you let go, the real you will come out more. And you see the change of the body and mind better. And you see the anger arises, just rising in your head, the blood flushing. See that moment ago and this moment, it's different. When I say this, and you start to see, you feel more relaxed.
ที่ทำอยู่ Can พั you ฒนา see? ขึ้นนะค่อยๆ What ทำ you แต่ do มัน is ชอบ good. วางตัวเองไว้ตรงนี้ You จุด holding ที่ back. ต้องปรับนะ So that's the part you need นะ to ฝื make นไม่มีอะไร progress. ค่อยๆไปทำ The rest is ส่วน good. เบอร์ 6อย่าไปกังวล So number 6, don't นะ worry. ครูบาพูดเพราะว่าอยากให้เราพั What ฒ I นา told ขึ้น you เพราะ because เรา I wanted you to improve, พัฒนาได้อีก because you นะ could make แต่ more ฝืนใจเดิน progress. 3 ชั่วโมงนี่แหละอันเนี้ย Force yourself to ไม่ do the 3 ไม่ hours ง่ายสำหรับเรา walking. It's not แต่ต้อง easy ทำให้ for ได้ you, นะ but you have to be เอ able อ to do it เพราะว่าจิตใจเราก็ดีอยู่ because นะ your แต่ mind ว่า is good. มันแค่ชอบคุ It ยกับ just เพื่อนอะไรแค่ likes นั้นเอ to ง talk to others, อืม to your friends. สุดท้ายแต่เวลาไงไปได้3 ชั่วโมงมันจะไม่มีเวลาคุย When แบบ you ว่า walk กว่า for จะ 3 เดิน hours, จ you บ will ลงเสร็ run จ out of time to โอ้ talk. เที่ยงคืนก And ว่า once เพื่อ you นนอนหลับ finish แล้ว and then แล้ว it's ก็ไม่คุยกับใคร midnight, your friends are all asleep, so you don't get to talk. นะลองไปดูอืมแต่ที่ภาวนาอยู่ทั้งเบอร์ 6 เบอร์ 7อะดีขึ้น Both นะ number 6 and 7, เบอร์ you are both เบ have อร์ 5 เนี่ย improved. ยัง Number ชินยัง 5, บังคับตัวเองไป you're still ส used บาย to ๆหน่อย controlling. นะ Relax. อ่ะคนสุดท้ายละ The last เบอร์ one, 8 number 8. I used to attend the retreat before. I've studied Luang Pa's for the past 2 years. In my formal practice, I observe body breathing and do walking meditation. In my daily life, I observe the breath. Question: I've listened to Dhamma and practiced for 2 years. I use the body เคย as เข้า my คอร์สมา meditation ก่อน object. ศึกษา In คำสอนของหล principle, วง I พ่อมา observe the 2 ปี breathing. I ใน observe รู the ปแบบดู breath ร่าง and กาย walking หายใจเดินจ meditation. งกรม Could you ในชีวิตประ could you จำวันดู please ลมหายใจ evaluate my practice คำถาม and กราบนมัส and การครู provide บา guidance for something เขา that I ฟังธรรม can และภาวนามา correct 2 ปี and improve? ใช้กายเป็นวิหารธรรม โดยหลักแล้วดูลมหายใจและเดินจงกรม ขอครูบาตรวจสอบการภาวนาของเขา รวมถึงชี้แนะด้านที่ต้องแก้ไขและพัฒนา ขอบพระคุณค่ะครูบา คือเวลาเราดูลมอ่ะดู So ลม when หาย you ใจ observe ปรั the บนิดนึง breath, คือดูร่างกาย adjust หาย it. ใจ Observe the ทั้งร่างกาย body หายใจเข้า breathing. ร่างกายหายใจ See อ the อกอะไร body เงี้ย breathing in, นะดู body ทั้งร่าง breathing กายมัน out. หายใจ Observe the whole นะ body. แต่ถ้ามันจะดูเป็นส่วนๆแต่มันเห็นการข But ยับของร่าง if กาย you're ตอนหาย gonna ใจก็ได้ see คือของเรา each มันไป part, บีมเหมือนว่าโฟ you กัสตรง focus ลมหายใจอ่ะ you มากไป too หน่อย much on the breath. พอโฟกัสมากไปอ่ะจิต So มัน when เค you ลิ้มมันสติไม่ทัน overfocus, the มัน mindfulness เคลิ้ม is ลงไป not quick enough. The นะ mind สัง moves เกตไหมตอนเนี้ยมันมีโม towards the หะอะไร breath. มาครอบ Then คุ there's ม some อยู่ sort รู้สึ of กไหม delusion รู้สึกไหม overtaking อันนั้น you. น่ะคือโม So หะ then นะ that's เพราะว่าเรา delusion อ่ะเคยชิน because เว you ลาเรา used ทำกรรม to ฐานนะเราไป when อยู่ you do the ลม meditation ลม object, มันข you องแร stay ง with the ถ้าสติ breath. เราไม่ The พอ breath is so fine. นะ When เรา your ไม่ไวพอ mindfulness is นะ strong มันจะ enough, เค it's ลิ้ not ม quick enough, เวลาติดเคลิ้มออก it มา gets a little นะ hazy. เคลิ้มของเรามันเค You ลิ้ม get a ที่แบบ little ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยมัน drowsy เคลิ้ม and แล้ว it's แบบ not มืดๆรู้สึกไหม good มันแบบ drowsy. มึน It's a dark ๆอื่น haziness. ๆนะ It's blurry. มันไม่สว่างมั It's นอะไร not bright. นะให้รู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวไว้ So ร่างกายเคลื่อนไหว be ร่างกายหยุด aware นิ่งอะไร of พ the วกเนี้ย body ร่างกายหายใจ moving. เข้าก็เห็นร่างกายหายใจ Observe the เข้าร่าง body กายหายใจออก breathing ก็ in, รู้ร่าง body กายหายใจ breathing ออก out. นะแต่เราไปเดินเยอะๆ So อย่านั่ง do a lot of walking. นั่ง Don't นาน sit. เราไม่ค่อยดี Sitting for a long นะ time is not good แล้ว for ก็นอน you. พอสมควรแล้วก็ต้องตื่นแล้วก็ And ตื่นเลย when นะ you sleep enough, when you have ตื่น to ปุ๊บ wake เนี่ย up, just มัน get เป็น up. การเห็นใจทำงานเลย Become aware ไม่ใช่ of ตื่น both แล้วก็ body and mind. สนูซต่อ Not just เลื่อน doing เวลาปลุกไป continue เรื่ to อยๆอะไรเงี้ย snooze มันจะ and เคลิ้ม postponing the waking up, and you นะ get มันเคลิ้มๆอ่ะ hazy. นะ You get blurry. นะเราต้องอยู่กับร่างกายเยอะ You have to stay ๆ with นะ the ตั้งแต่ body ตื่ a นอ่ะ lot. ลุกขึ้นมาเลย From the moment you นะ wake up, ล้างหน้าแปรง get ฟันอะไร up, ก็มาเดินจงกร brush ม your teeth, wash your นะเห็นร่าง face, กายมัน and เคลื่อนไหว start walking. See the body โมหะ move. มันจะ And จะได้ delusion มันต้องสู้กับโมหะ is strong. You have to fight with นะ delusion. รู้สึกไหมใจมันไม่ค่อยสดชื่นมัน The mind is เบล not อ fresh. It's ๆพักให้ blurry. พอ Get แต่ต enough อน rest. ตื่นอ่ะตื่น But เลย when you wake up, get up. ไม่งั้นใจมันจะเหนื่อยๆ Otherwise, รู้สึก the ไหมว่า mind ชี gets วิตเรามันดู sluggish. เหนื่อย Life is sluggish. Can you ๆ notice? เหนื่อยๆหมายถึงว่าเรื่ It's อย like ๆไม่บือหวาแต่คือมันมีโมหะ going ครอบ not ๆไว้อะไรอย่าง going เงี้ย up and down อันเนี้ too ย much ต้อง or just something ค่อย just ๆสังเกต consuming นะ you. อันนี้ค It's รู the บาถามว่ามีห delusion. รือเปล่านะไม่ได้ So รู้ I'm อะไรหรอก asking แค่ whether ว่า you have ให้ it. เราสังเกตตรงนี้ Can you notice นะ this? จะได้พัฒนาต่อ So then you could เห็น make ร่างกายเคลื่อนไหวรู้ progress. สึกไหม You see the body moving? เห็นร่างกายอะไรลองขยับไหมขยับ Can you see? ชูมือ Side. ขยับมือ Raise your hand. ขยับ Move your อ่า hand. ฝั่งนี้บ้าง Change your อ่า hand. ขยับมือนะตบมือ Move your ต
hand. Clap your ตบมือ hands. อ่า เห็นร่างกายมันขยับ Can you see the body นะ moving? เนี่ยขยับแล้วดีกว่า See, when you move, it's ของเรา better. ไปเดินเฉยๆแล้วก็ค่อย Don't do ๆค่อยๆเป็นผีดิบ this and you becoming a ค่อยๆเป็น zombie. ผีดิบคือมันเหนื่อยไป It's นะ too ปลุกใจให้ sluggish. ตื่นนะ Stimulate ให้ตื่ your นคืออยู่กับร่าง mind to กาย become awake. Stay with the ไม่งั้นมัน body. จะ That's เหนื่อย the ๆไป approach. Otherwise, it gets too drowsy.
พอเข้าใจที่ครูบาบอก Do you understand what ไม่ I'm ได้ทำอะไร saying? เยอะเลยนะไปอยู่ร่างกา It's ย not much. แต่ต้อง Just เดิ stay น with the body, ถ้า but นั่ you ง have เฉ to ยๆมัน walk. จะเคลิ้ม If you're sitting doing the sitting meditation แล้ว too ก็ให้ long, อ you ยู่เฉ get ยๆนะ blurry. หาพัดมาสักอันหนึ่งมาพัด So probably you can get a นะ fan and just มา keep เคลื่อนไหว fanning ไว้ and ไม่ keep งั้นใจมัน moving. จะเคลิ้มไป Otherwise, คือ the เราดู mind เลยตรงๆ just ยัง too ดูไม่ได้ blurry. You can't ต้องดู observe ร่างกาย the ก่อน mind directly. Observe the body นะ first. Be mindful of the พ body อ first. เข้าใจไหม Do you follow? นะโดยรวมที่ส่งกันบ้านก็พอใช้ได้นะ So overall, เนี่ยมีเบ that's อร์ 5 good. ยังไปบังคับ Number ตัวเอง 5 อยู่ is controlling. นะสบายๆหน่อยสิ Take it นะ easy. ภาวนาไม่ได้เครียดนะ Don't be ส่วนคน stressed อื่น in your นะ practice. ก็มีผู้ช่วยสอน For ส่งกัน others บ้านผู้ช่วยสอนอยู่แล้วนะ แล้วก็ who เรียนกับหลวง already พ่อ have เรียน other กับอา teachers จารย์คุณแม่ and อะไรอย่าง studying เงี้ย Long Po, นะก็ตั้งใจภาวนาไป Khmer. นะสิ่งใดที่มัน So จะ continue to เอื้อ practice. Anything การใช้ชีวิต that's ยังไงที่ gonna จะเอื้อ be ต่อการภาวนา conducive เนี่ย to your ก็ practice, ต้องทำนะ keep doing. เดินตอนนี้เดินให้ได้เยอะ Keep ๆ ใคร walking. มีเวลาเดินก็เดิน Do เลยเก็บ more. ไปเลย If you นะ can do it ว่าง when ก็ you เดิ have นว่าง time, ก็ just เดิน do อะไรอ it. ย่าง When เงี้ย you have เราจะ free ได้ไม่ต้อ time, งมาคอ keep ยว่าถึ doing. ง3 ชั่วโมงหรือยังอะไร Then อย่าง you เงี้ย don't have to คือว่าง worry เดิน about เลย 3 hours. แต่ถ้า Whenever ช่ว you งไหน have ว่า free งมี time, เวลา just do it. แล้วก็ตียาว So ว่า whenever you have เดินจงก a รมได้ longer ยาว stretch of time, do a ๆนะ longer มันจะได้ walk. สู้กับกิเลส So then you can fight ไม่ with งั้ your นมันจะขี้ defilements. เกียจ Otherwise, นะ you get เพ lazy. ราะว่าสังคมยุคนี้มัน The world these มันมี days, ข้อมูลข่าวสาร it's ที่เราสน so ใจเยอะ much มาก news นะ out ทำให้ there เราthat get มาเรีย our นรู้กายรู้ใจ attention. มัน So ไม่ we're not paying ยาก attention หล less วงพ่อ to ปรับ our พื้นฐาน body พ and วกเรา mind. So มาเย he อะแล้ว readjusting นะ the ก็คำสอนข foundations อง of ท่านนะ you. ปรับพื้น His ฐานพวก teachings help เผลอโพเพ่ง adjust เนี่ยแล้วก็ธรรมะ the ต่าง mind ๆที่เอื้อ being ต่อภาว lost นาที่สอน and ไว้หมด the แล้ว mind อยู่ที่พวก overfocusing. เรา He ต้องลง gave มือ us ทำ all จ the ริง foundations. It's about ๆ us นะปฏิ doing บั the ติจริง practice, ๆนะ having แต่ to เราก็ do จะ your พ้น practice. ทุกข์ได้จริง And then you'll ๆ be ด้วยตัวเราเอง liberated นะ from ไม่มีใคร sufferings ทำแทน on ใคร your กัน own. ได้ No one can do this นะ for อยู่ you. ที่พวกเราทำเนาะ It's your อ่ะ own doing. หมดเวลาพอดี That's it อ่ะ for เชิญ today. We're ทุ out ก of ท่านนะ time. Goodbye, everyone.